Sky TV eiraka ry'abantu ebiro n'abiri na bitaano okwezi okwakabiri omwaka 2023 twakwakiira omu puroguraamu Education and Patriotism. Nitureeba abaana bakusereburetinga omu mashomero. Ba head teachers bakuba bagira ente, abamwe nibotsya embuzi, abamwe basereburetinga bakugurikyera ebigyezo byamara kugaruka ebya different levels, senior 4, senior ya mukaaga na P7. Reeba abashomero ba directors bari very happy ahabw'okugira ngu abaana baabo basingire. Kwonka omurundi nigwo gumwe nitureeba ba graduates batari happy. Abakusinga barugire kujwara. Nimureeba abakusinga universities Makerere erugire kujweka abaana baayo degrees, abamwe babaire nibabugana omu muhanda degrees bazokoriire bazikwaitse omu ngaro, abandi oshanga nibatamburira aha boda, abandi emirimo Reeba, tinkumanya n'ahabwaki. Now, nitwebuuza, education yaitu nebalansinga omu ishomero na n'omu field? Performance egyo ei tukureeba gakushemererwamu niyo performance eri omu field ninga ahagati aho hariho ekikuburamu? Amaziina ni Vincent Mujinya Bwijuka, nituza kureeba aha nshonga zitari zimwe na zimwe ezikwatiriine. eya education oba ya nebalansinga oba tekubalansinga. Um, omu studios tutakagiire hare twine abagyenyi baitu, abagyenyi b'omutaano oku naabaire naabagambiire abagyenyi b'omutaano tukudisikasinga aha nshonga uh, ezirimu egufa ezikwatiraine n'okwombeka eihanga. Egi show niyo yonka erikubaasa kukureetera ebintu ebikwatiraine n'eby'obwegyese n'okukunda eihanga ryawe haza okabaasa kwega. Manya n'enki ekirikugyenda omu maisho. Mbwenu ntakagiire hare, niinyenda kubanza mbanjurire abagyenyi bangye. Hariho ndi haihi aha omwami Kanywa Laban, ogu ni director wa Global High School omuri Mbarara. Director banza oramutsye abantu. Abaturikiize mwebare kuturikiza kandi twabakiira sho. Amaziina ni Laban Kanywa, Director Global High School. Kandi ninkora ba directors ab'amashomero ag'obuntu buntu aga private omu Western region egi. Webare munonga. Next to director twine omukuru ogu n'omushomesa namureeta aha ahabw'okugira ngu n'omushomesa ngu aine ebitiinisa ebindi ebi aratwegambirire atugambire n'ahakuruga. Yeah, webare omutebeekanisa wa puroguraamu na n'abatuhurikiriize kandi abarikutureeba omu puroguraamu egi. Amaziina ni Niwaha George. Guild President wa University of St Joseph Mbarara na n'ekindi ndi omushomesa wadde tinkagurajuwetingire kwonka ndi omushomesa ninshomesa so nituza kureeba nk'oku ya introducinga topic yaitu kweyongyera nti nitureeba ebirikugyenda omu maisho omu education yaitu na n'eihanga ryaitu. Webare munonga omwami Amanya ramutsya abakutureeba abareebi baitu ba Sky TV abarungi. Webare. Amaziina ni Irakanda Abel Amanya, ndi omwegi kuruga aha University of St Joseph Mbarara. I'm pursuing bachelor's degree in education secondary arts omu history na na CRE. Omu bigufu niiwe ori omushomesa? Ndi omushomesa kandi aha university ndi omwebembezi, ndi aha kakiiko nka chairperson akakiiko aka justice and constitution. Omu this current guild government, secondly ndi club president wa patriotism Kare. at University of St Joseph Mbarara. Oh wow, that is good, that is good. Okay. Okay, twabakiire omu studio za Sky TV ori ahari Education and Patriotism na nabagambire ngu twine enshonga nyingi ezitukuza kuba nitudiscussinga aha mutwe ogw'okugira ngu education yaitu nebalansinga omu ishomero na n'omu field Omu nkora y'emirimo, nitureeba ba bosses bakompureyininga ngu aa kwonka abakozi b'ebiro ebi nibaburamu. Haza tureeba abaana omu ishomero bakusereburetinga. Okusereburetinga okwo nikumakinga na performance egyo? Obuzibu buri nkahi? Mbwenu abakuru aba nikyo naabareetera ngu tubaase kugaaniira aha nshonga ezo. Haza iwe omureebi wa TV, Sky TV omurungi, niimanya ngu nooza kwega. Okwenda kupatisipetinga omu show egi, nooza kuba noobaasa kusindika messages zaawe aha simu ezo. Screen nozireeba social media handles zoona zaitu obaase kwetaba omu kiganiiro eki kandi obaase okwega ogire eki wafunamu. Mbwenu omwami director Yes. twakwakira omu program. Webale. Program y'omuntu wa buriijo, program y'omushomesa n'omwana. So nitwenda kumanya n'enki ekitakugyenda kurungi ahabw'okuba nitureeba embeera eriho jubilation za media omu muhanda abaana bashemereirwe results zamara kushohora kwonka at the same time nitureeba omu field abaana abakuruga omu universities ninga shi omu matendekero ag'ahaiguru tibaine mirimo tebayambire niba complaininga ngu education sometimes ebi bakushoma tibibayambire oshanga abamwe niba regretinga so tuteerere ekishushani twine kumanya obuzibu buri nkahi. Webare puroguramu. Mbwenu okushoma ni kurungi. Tihaine omuntu owaakugira ngu okushoma ni kubi. Okushoma ni kurungi kandi waashoma nootunga omurimo nainga shi nooyekoresa kandi noobaasa kuintarakitinga n'abandi bantu. Obaase kuza omu bajungu naiwe ogambe nabo oyegambeho. Kukureetera waafiitinga omu society. Ofiitinge omu society. Yes. So okushoma ni kurungi tihaine owaakugira ati okushoma ni kubi. Kwonka Nibihindahindukaho n'embeera zimwe na zimwe. Eky'okubanza, abaana gavumenti policy kugira ngu otakabikwitiisa omwana, omwana atagaruka omu kibiina. Hati kireetera kusindika buri kimwe kyona, obugyegyena tiburiho. Oba kihikire oba tikihikire, promoted. Promoted, so tihariho kagyegyena koona mbwenu kitakutangaaza oshanga n'omwana ari omu yunivasite ninga aherize yunivasite kwonka n'okuhandiika. Omurimo eshanga nikimurema ahabw'okuba bakamusindikira. Director, nitwenda omureebi waitu omurungi abaase kumanya akagyegyena ako tikariho ebiro ebi ninga katuura. Akareka kakariho. Itwe obu twashoma obugyegyena bukaba buriho omushomesa ku yaabaire ayasisinga abaana be yaaba arikuha ebigyezo agira ati aba baahika aba baagwa. Abaahika batemba abaagwa bakigarukamu ekibiina. Bagarukamu bakunzire. Kandi bagarukamu bashoma bashongoka gye. Mbwenu oshanga omwana arikwingana ninga shi arikwingana na level ye. Bamweta graduate oshanga ari graduate. Bamweta ngu ogu akamara ekyakana oshanga yamazire ebintu bye nabimanya. Kwonka hati ahabw'obutamu kagyegyena kugira ngu buri omwe weena omutembese, nikyo orikushangira ngu n'abakozesa nibetomboitwa ngu abantu barigyenda ba. Omu kusindika omu field ngu nibaburamu. Nibaburamu. Mani ka ngambe nikyo ekyo washanga ahantu ahataine kagyegyena hoona noba nomanya ngu omutindo niguteekwa kusiisikara. Director obutabeeraho bwakwo nooha ashemereire kukataho kandi ahabw'okugira ngu tikariho tubureminge oha yaakubaasa kugira ngu akareeta obundi education yaitu ekaagira value. Hati noreeba ku haizire boona bashome yaijamu n'aka. Omwana atakagaruka omu kibiina. So buri mwana agira ata? Atembe ekibiina ekindi. Atembe ekibiina ekindi. Haza omu kutembesa oku kireetera omwana yagyenda naakora kubi, yaaza n'omu siniya akora kubi, aza n'omu yunivasite. Hariho itwe ahabw'okuba nituheereza emirimo, hariho omuntu omwe akaija naashaba omurimo ari gurajuweti aheerize yunivasite. Ey'omu Uganda? Aha mpaho ey'omu Uganda omwe. Yunivasite yaaherize ashomera. Agriculture niyo atwire nka double main. Kwonka university erikuza kumweta aha course ya agriculture akaba aine principal E. E nooba mbwenu n'akatezo nooba orakikugu. Nooba ogwire actually. Ideally nooba ogwire. Hati waruga aha bakuhereza course egyo agriculture with education hati waija kushaba omurimo namubuuza hati iwe ku wakozire n'amaani gaawe omu senior mukago kwihamu E mbwenu nyowe ogu ndakuhereza abanye ngu obashomese? Bakwiha ki? Of course yaaba yaaba ow'okushwara kwonka. So so nooreeba nibyo ebyo obuta obuta na university tizakigyegyena. Hati omuntu oine EE nikwe principal ya university nabwo eragira ngu ibiri naabaasa kuza omu university kwonka ti Mbwenu shi akaagiireho director we yaaba aine sente ze nawe naayenda kushoma university aze nkahi? Nayo university ekaba eine eta akagyegyena egira ngu ngaaha nangwa ku turaaze kukweta okize nangwa PTO oine points ina, ina zonka nizo oine. Niiwe bakweta omu university bakaha education munsaasire abeegi ku mura No problem. Oine points ina bakweta omu university oine points ina washoma obwegyese hati abu orikuza kushomesa bo bariihayo zingahi? So ebyo mbwenu ebi turikugamba egyo niyo nshonga emwe obutabaho kagyegyena. Obutabaho kagyegyena. Nikireetera omutindo gw'obwegyese. N'abantu abakiza omu field oshanga n'omuntu atakubaasa nangwa wamumereza aho ngu nangwa akugambire sentensi ibiri z'orujungu noshanga atakubaasa kuzigamba noshanga nayetiina noshanga mbwenu n'omurimo guri nka n'okumuburira ahabw'okushanga ngu omutindo ogu yayetiireho tigwaine bakamuta aha mutindo ogumurengire ni graduate kwonka ti graduate aherize eya mukaaga kwonka tagiheerize. Kirungi ningira ngu ebigambo wabihurira ori aha education and patriotism. Mukuru director ariho natugira ngu akagyegyena obutabaho nibwo buzibu. Kugira ngu buri muntu weena nibamutembesa ekibiina aruga omu kibiina aze omu kindi n'obu yakuba atakire kyareetera products education yaitu ninga shi abeegi ba graduates abakushohora batakubaasa kurivinga ninga shi kubaransinga n'ebi bashomire na n'ebindi ebi baine kukora. Haza ekyo kyareetera education. Kugaruka ahansi level etamakinga na ba bosses ninga shi abakukozesa eki bakwenda. N'ebyo ningira ngu abakutureeba ninga shi abu kirikukwataho ministry ya education nimwe abashomesa abayobozi b'amashomero abakutureeba nitubisindika ahari imwe. Nimwe mwine omurimo ogu mukubaasa kureeba ngu ebi murikukora mwasindika products omu field ezibaasa kumakinga n'ebyo ebi bashomire. Omwami George. This time tinza kukweta president ninza kukweta teacher. Yes. Nyenda ndeebe much as you are the president nyenda nde otugambire omu ishomero imwe abashomesa nimushomesa nitureeba jubilations nitureeba first grades everywhere Ah, ekitakugyenda mu maisho ah, ah, kugira ngu ah, products ezi ezimukusindika zahika zibe ebishwaro omu field ahi zaaza jubilations ezo kuzikuheza zizahi? Ah, webare omutebeekanisa wa program. Nomanya Uganda yaitu ei turimu ebi ebiro harimu eki barikweta nimanya oha ninga shi noha arikumanya so in other words corruption so hati omu institutions hazamu ekizibu kya corruption. Omuntu nakwata ebaruha agiire kushaba omurimo ari omushomesa oba aine points ina nanka omwami director nkoku yagamba oba aine zingahi arabya ekipapura akirabya oku enyima. Omu bahaasi egyo egi yaakireeteramu, agira aku yaashokayo omunda. Anyiga ekikonde. Anyiga ekikonde mbwenu. Hati akihika kuriya oriya yaaba naaserekitinga abashomesa yaareebamu omu bahaasi, eh! Amara agakora ki? Agamurabya. Amara agamurabya. Kureebera unqualified teachers nibaija baza omu institutions Batandika however kushomesa. much batandika kushomesa, obumwe hariho na noreeba hariho n'okurikinga kwa exams at a certain point, abaana bagyendera omwe so ezo jubilations nabwo. University omwana agyenda akonire atahikire gye ninga atahikire kuba naza nkahi omu university. Wagamba aha kantu ka unqualified teachers ninga shi abashomesa abakushomesa kwonka batari qualified teachers. Ku nabaire ni tebekanisiza show eizooba eri ngambireho na ba head teachers abamwe bo nibagira ngu abashomesa abari qualified imwe nimwepaaka nimwenda sente nyingi haza omu kwepaaka kwanyu mukutransfaringa n'omu baana babura kushoma. Nikyo orikureeba bo nibasharamu baza ahari abo abashomesa. Kugira ngu nyowe nkamara siniya yangye ya mukaaga nimbaasa kushomesa hati akwetendekera ninga shi nkashoma social sciences kwonka nimbaasa kushomesa kandi ninga shi nyowe tindashomire kurungi nkarugamu omu university ntakashomire so ogwe director agira ngu yamuha omurimo naaba namanya ngu naaza kusiiba aha murimo gwe kusinga iwe omushomesa orikumanya ngu nyowe nyine empapura zangye wambinga ningyenda so ekyo kyo kiri kita? Kandi hati kandi. Programu, Wayemployinga omushomesa yashomire social science, mwija omwegi naza kumwegyesa ki? Nomutraininga nomuteeka omu ekyo ekyokwenda. Nabwe still nikyanga omuntu, nomanya obushomesa is a profession. So nogyezaho kugira ngu amashomero nigahereza emirimo abantu abatari fit to teach. Exactly. Abataine kushomesa. Haza bashohoza abaana bakonire. Bakakona nabo baija kukonesa abaana. Exactly. Ekyo director naza. Ekikusinga aho So- ahakuba nikyo twamureetera. So naninshaba nti abasho- aba- ba director b'amashomero ninga shi ba human resource bambagara emirimo. baronde abashomesa abari qualified, they should make further aba abashomesa bakashomera nkahi, how do they bakaba nibabehevinga bata omu universities ezi bashomeiremu. So kwenda ngu bareete abashomesa omu field ahabw'okumanya eky'okukora. So bwana George, omureebi waitu omurungi orikwenda ngu orikutukwenda ngu akyenge enshonga egi ahabw'okuba n'enshonga nkuru munonga. Abantu baingi bakashoma kwonka sometimes baaba batafunire okuhaburwa nk'oku turiho aha oku turikubaheereza, noshanga ebi bashomire byabafeera busha. Hati noreeba kugira ngu oyihireho kugira ngu buri muntu naaraba omu mikono y'omushomesa. Nikyo kikureetera ebizibu ebi kugira ngu baapurodyusinga ba looya ab'ebikwangara, ba doctors abakwita abantu bakubateera empiso bakashanga baine obuzibu, accountants abakukora losses batyo ninga oihireho kugira ngu enshonga egi twaza kugiiha omu bushomesa bwonka tukagitwara n'omu professions ezindi. Nikyo ndikwenda ogambeho aho omurabi waitu omurungi arikutureeba abaase kukyenga. Yes, nitumanya ngu buri muntu naaraba omu mikono y'omushomesa. Yes. Kwonka nitwenda tumanye kandi products ezindi ahabw'okuba ba lawyers hariho abataine mirimo, ba doctors oshanga bari aho nabo nibarya ebinyaatsi, oshanga ba engineers nabo bari omu kiraasi actually nibashomesa. Engineer ashemereire kuba ari omu kiraasi bwana George. Yeah, kasi noreeba na n'ekizibu kya Uganda eki twine hati hariho eibura ry'emirimo. Eibura ry'emirimo eryo nikyo ekirikureetera abashomesa baaza kukora ebindi ebintu batagiire omu professional yaabo. So noreeba hakazaho na na of recent tubaire turi omu covid 19. Covid 19 ehindwire buri kimwe kyona n'abashomesa bakaruga omu mashomero baaza kukora ebindi ebintu baaza omu kuhinga baaza omu kukora ki. So Obushomesa bukabatama ninga because bakaba bakaba nibareeba nti there is no hope tihakiriho hope yoona y'okugira ngu yagarukayo n'abamwe baaza kukora zaaba nyingi so bareeba tikiine mugasho kugaruka omu bushomesa. Webare munonga. Is there hope? Omushomesa akiine hope? Iwe ori oku arikutureeba okiine hope na education yaawe ninga shi course yoona ei washomire obuzibu buri nkahi? Beitu okashoma ki? Beitu omu bi washomire ability to perform ninga shi boss na complaininga orakozire ninga bakakubinga aha murimo haza bakakubingira ki? Ebyo byona biri aha education and patriotism show aha Sky TV program erikuba eriho buri rwamukaaga tukureeba enshonga zitari zimwe na zimwe na na enshonga ezikukwata aha kukunda eihanga ryaitu. Now omwami Amanya iwe observation yaawe nka nka teacher because I am meant to understand ori omu semester erikushembayo ori omu Nitwenda otugambire iwe ekishushani eki eky'okuteera as far as environment ey'okureeba eri concerned. Education nebalansinga na jubilations na celebrations ezirikureebwa omu mashomero ebiro ebi I'm sure nozireeba. Is it balancing omu field in terms of performance? How did we come to this? Obuzibu burahi? Okay, webare moderator. Nyowe nk'omwegyesa okiri trainee, Kandi nk'omwebembezi, nangwa oriyo naija kwija kuteekateeka kuba naaza omu bigyere bya mukama wangye nibwo araabe ari aha, nibyo ndimu. Kwenda kwongyera kuhatiira nainga kugamba aha muramwa ogu, ninteekateeka ngu ekirikureeta kushoma omu class, twaheza kujubiletinga jubilations ezi turimu nangwa ningyezaho n'okuyuzyayuzya abo boona abari omu celebrations na namunonga aba University of Saint Joseph Mbarara abaherize kujwara last week, last weekend actually. As they are celebrating, kwenda kugaruka aha program yenyini na topic ei turiyo nitugambaho, ninteekateeka ekirikureetera abantu ebi barikushoma obwire obwingi batari byo baakora, hariho ebintu nk'enshonga nkaina ezi Bakabura ninga bakabura kumakinga kukora nabyo. nabyo kufitinga omu system. Kumakinga nabyo. Yes. Enshonga y'okubanza ninteekateeka ni lack of network, network, poor networking. Omuntu Aheza aine documents ze nangwa aine na skills kwonka taine muntu arikuza kumworeka ati watoora aha nobaasa kuhika aha ki orikwetenga. Hati oshanga omuntu nobu araabe yaaba yashomire certain ninga course kugira ngu nareeba ngu takahikire aha kigyendererwa kye eki yaabaire aine omu kutandika, taine mugisha ogu afunire kugira ngu abone ahu yaakitangira kukikorera. Hati oshanga byamutama yareeba education as a nuisance. Areeta kuba yaaba a bad mirror to those people, to these young students abakuba bakiri nkahi? Bakiri omu kushoma. Amanya nitwenda kureeba, Yes. twenda kumanya omureebi waitu wa Sky omurungi nayenda kumanya Yes. tukamutama atakubimanya. Haza niwe yamudirectingire kubishoma. Haza ekyo nikireetwa ki? Lack of career guidance. And who should provide career guidance to that Career person? guidance nyowe nkaanye nk'omushomesa kandi omuntu orikureeba omu society, career guidance obwire obwingi nitugitwara kugira ngu eshemereire kuba neeheebwa omushomesa. Kwonka n'omwoga gw'omwegi, n'omwoga gw'omuzaire na n'omushomesa nangwa na n'abeebembezi abari around ahabw'okuba Mbari patriotism we are looking at for the well being of our citizens in Uganda so it is the role of the parents it is the role of teachers administrators and other stakeholders and other leaders from different capacities hamwe bashutama bareba ngu twaba nituteekateekyera abaana baitu ba A level for example nka this time round abaana what do they need can we provide guidance and counseling programs to this to these institutions are they fully what is required then Amanya nyowe Yes. ndi omuzaire Yes. tindashomire haza obutashoma bwangye nareeta omwana namukukwasa iwe teacher iwe head teacher iwe director obaase kukora eki oine kukora kyona kugira ngu omwana ogwo wamwihamu kwonka shi agagyerere ori aho wamu- kugamba wabura kukora eki oine kukora omwana ogwo naaza kurugamu Abashomesa kugirira code of conduct y'abashomesa haine ahu bakuragiira ngu as you are in class teaching Within that 45 minute lesson, create 5 minutes, talk to your students, give them guidance, bagira oti talk about what they are, they are expected to do. Instead now teachers bo nibagamba obuta ahabw'okugira ngu tibakubashomesa. Yes, but, but I'm going to show you, ninza kworeka enshonga ahabw'enki abamwe abashomesa ebimwe nibikora ki batakibifaho. Omushomesa nariyo nateekateeka aine home challenges, aine personal, personal issues, aine administrative emuri aha maraka, nayenda ku complete Hati oshanga na ebi ashemereire kuba nakora as in guiding students atakora ki? Atabihikiriza. Kwenda kugamba aha ndijo point ndiyo ninza kugamba aha nshonga ya lack of passion. Nikyo waba nogamba oti na nabariyo ka batakukora nk'eshaara ei nkukira kuhurira obwire obwingi. Abantu nibaba bagiire omu field nk'oku waba nogamba ngu omuntu omuntu nabaasa kuba ari engineer haza yaaba ari engineer haine eki ashemereire kuba nakora. Kwonka ku akuba atari trainer kugira nka vocational schools ezi twine omu Uganda omu kugira ngu aije agire eki yayegyesa aha ishomero nikimanyisa ngu he's on a wrong track because if someone, if someone is a soldier and you're taking him kugira ngu abe nurse fully trained to be a nurse nikimanyisa ngu naye ariyo nayegyesa haine eki arikurondayo kwonka with no that passion yokugira ngu ashomese abaana. Because amani manya twaba twakigambireho aha kugira ngu abashomesa abari qualified not only in teaching by the way abasho abantu Nibagira ngu abantu abashomire bari qualified in different capacities bo nibepaaka. Haza okwepaaka kwabo babura kumanya who they are. Kwonka abo abatarashomire gye, abatakwekakasa kurungi ngu oshanga retention capacity yaabo ninga shi okunywerera kwabo aha mirimo kwaba kuhango than imwe abashomesa abakwepaaka, than imwe ba lawyer, than any other person ari employed somewhere. Mbwenu niyo naaba ningamba. Ekigambo okwepanka. Kwonka ekigambo okwepanka kirimu amakuru mingi. Ninteekateeka omuntu waashanga ngu yaija kukora haza okashanga ngu eki ashemereire kukora tiyakiobservinga naareeba ebintu bibiri. Akaba ari too ambitious towards the job ninga was over expectatious. Too being too optimistic kugira oti naazayo ninteekwa kuhitinga. Omuntu waaba wamugira ngu aha ishomero nka director oku ari aha ishomero waaza kugura 50 per month every week hariho allowance y'emitwaro ikumi nyowe nkanye orikuba natandika kushomesa eh, eh, fresh teacher naba nahurira aine yahurira esente ezo Zaba nyingi. zaba nyingi ayukanga because of money not because of what he or she is supposed to do nonyetegyereza omutebeekanizi wa program so ati oshanga ngu naye ahikayo ata ayebwa kumanya ngu nihabaho process y'okuza kuhika aha kufuna salary Kora omurimo ogu oine kukora. Yes, noza kuhikayo you have to be supervised, you have to make lesson plans, schemes of work. Oshanga omuntu ta- ebyo takubiranzya but he is looking at money. Secondly, hariho omuntu eh, natwarwa waves. Bishi abantu boona nkababiire abashomesa mutabani wangye nawe taza kushoma obushomesa. Hati oshanga omuzaire tiyabanza yamanya ogu omwana ekigyendererwa kye nanda kushoma kukora ki. Hariho that I don't know it, whether it is because of generation gap that is happening within our country, but we are, the parents have failed. N'obu omushomesa omwana omuzaire n'obu akuba atashomire, kwonka ashemereire kuba hariho that cordial friendship parent and And, a son. son. Ahabw'okuba ku akushutama nawe amanya eki omwana arikukora ki. Ekindi, abaana abazaire noshanga tibarikunywana abaana baabo, ninga abaana bo tibakunywana abazaire baabo. Bariho nibabarondera Hati peace. oshanga yes. Eki arikwenda kukora omuzaire tikyo arikwenda omwana akore ki? Hati oshanga omwana ari aho agume agira ati kankore eki muzeeyi arikukora ki? Because we, on several occasions we have seen these pa- we have seen these students agira ati nyowe niinyenda ntware degree ya tata ngimwitsye omuka. Hati oranga ogu omuntu one eki yashomereire ta- omu mutima gwe takikunzire. Ekyakabiri n'obu arakikore n'obu arakiheze kukishoma that is wastage of money. So hati oshanga ngu omuzaire ekiteekateeko eki arikuba aine omu mwana tikyo omwana arikuza Ekyagyenderiire. Kwonka kumanya ngu omuzaire naaba ashutamire n'omwana, ninshaba ngu abazaire abari aheeru okwe mugyezeho kuhera haihi n'abaana baanyu. Gyezaho otunge akaire. Omwana noobaasa, omwana waamuhika haihi okamubuuza what do you need, omwana naakugambira amazima. Mpora! Webare munonga Webare munonga. omureebi waitu omurungi owa Sky TV turi aha Makalista Road aha omu rurembo Mbarara but we are serving the whole country mwebare kutureeba abantu baitu ba Buganda abantu baitu ba Bushenyi Mbarara Kiruhura n'ebicweka ebindi byona Rukungiri na Abantu ba Eastern Uganda, Serere, Kamuli Iganga mwebare kutureeba. Egi ni program Education and Patriotism on Sky TV. Program erikukureetera ebintu ebikwatiraine n'eby'obwegyese tihaine ahandi ahu orikugishanga. Egi program eri aha TV buri Rwamukaaga shaaha mukaaga mpaka shaaha munaana. Turikuganiira aha nshonga zitari zimwe na zimwe. Okashoma ki? Beitu ebi washomire nibyo orikukora? Haza eby'okukora nibikuyamba? Iwe ori boss oba director oba omuhere. Emirimo abantu baawe buzibu ki obu baine? Ebyo byona aha Sky TV Education and Patriotism eiraka ry'abantu, eiraka ryawe, eiraka ryangye. Now omwami director Yes, please. nakugarukira nitwenda tumanye abo n'abashomesa wadde ekya ba student tinkuza kukidwellingaho munonga kwonka ahabw'okuba nyowe nkatandika nanye I was a teacher by the way abareebi baitu abarungi bashemereire kukimanya nkatandika kushomesa ndi omu senior six vacation abantu abo abari aha university Bo already bakamba nsi nkawe natandikiire. So hariho omugambi omwe amanya yagamba aha nshonga ya attitude of teachers. Exactly. Haza obutaruga aha nshonga yaitu, enshonga turi aha balance ey'abaana ab'omu ishomero abakuhika kurungi haza imwe ba directors mukashemererwa na n'omu field. Director ori omukozesa at the same time ori omushomesa because noshomesa abaana oba passing out. Attitude y'abashomesa because. Yaaba atari happy na n'omwana nawe tarafune ebi aine kufuna as nk'omugambi waitu omwe amanye oku yayagambire. So attitude y'abashomesa nimugihandoringa muta ninga shi nogireeba ota? Kanisa mbwenu ntakagira attitude katubanza kya mbwenu kushanga abantu nibashoma kwonka tibaine mirimo y'okukora ekyo kiri aho. Because director ekyo. Aha ori ebi yaashomire n'oku yaabishoma. Hati nooreeba, nyowe nka nindeebaho omukazi aine abaana makumyana, owazaire abaana makumyana, haza ari omu Uganda omu. Abaana makumyana, noozaara abaana ozaara munaana, kwonka orimu noobatebeekanisiza ota? Egyo niyo enshonga nambwenu hatari aha buhwezi bw'abantu ahakuba abaana abo takagira ata? Takababaasa. Hati niryo nk'eihanga ryaitu, nituzaara abu tutakubaasa kureeberera. Population neeyongyera munonga kwonka emirimo titurikutaho buryo bw'okutaho emirimo. Nikyo orikureebera abantu nibashoma kwonka aronda eky'okukora kiri kita? Kibura. N'abantu abaingi aba nangwa ba investors abarikukora nooshanga kakukwata sente aruga Hariho kya bangaro kihango kya biliyoni ngu n'enju y'okuraaramu aba niyo yaayombeka. Omu mwanya gw'okukwata sente ezo akakora nka maybe nka furniture workshop nainga akakoraho hati oshange esente yaazirunda omu kya bangaro ky'omu kyaro so hati ezo sente tizaakora mirimo tizaataho mirimo y'abantu kukora kwonka bo abantu nibazaara buri izooba. Na n'eihanga ryenyini turikupuraninga kuguma bishi hati population yaitu ka erimu neegyenda. Emirimo ei twatahire. So oshanga emirimo tihariho planning yoona mbwenu n'okuzaarira eryo oshohoreze eryo. Oshanga university egyo neshohoza St James yareka kushohoza, Mbarara yashohoza nanka Mbarara university yashohoza, Bishop Kyambogo yashohoza kwonka tihaine orikumanya abaishe abu tushohoza abu twashohoza aba baaza kuzayo. So tihariho planning yoona oshanga abantu n'obu bashomire emirimo ebuzire kandi oshanga n'omuntu ogu ashomire Ahakuba eki ashomire tihaine eki kimugasiire. Kwonka ninteekateeka ngu ku haakubaho puraningi nungi right from even the family na n'omuzaire wenka nawe agume azaare abu arikureeba ngu naabaasa Kureeberera. kureeberera. Yunivasite zigire connection na n'aba puraningi ab'eihanga bishatu emirimo erahi? Abarikwenda kuhuumura hati nibangahe omwaka ogu? Kuhumura ahakuza kushohora ni bati mbwenu hati noshanga nayo na za universities bagira oku oku ba limitingaho kakye kakye nikwo boona bashome kwonka kandi Entry omu university. Entry omu university hati nikyo naba ningamba abashomesa ku bamanya ngu hati twine abashomesa rukumi ninga shi bangahi barikwenda kuhumura omwaka ogu so hati bakagaidingira university kwonka hati abarikwenda kuhumura ni bati. Mweta musya aha level egi such that abashomesa abararuga okwe baije batunge emirimo. Gavumenti ekyo nebaasa kukikora ahabw'okuba eine private universities. Private universities nizenda abeegi. Nazo ziri regulated by by Ministry of Education. So mbwenu buri kimwe kyona kyabura planning nikifa. So education ekabura planning nikyo orikureebera abantu n'orikuza kugraduatinga by the way n'ez'okumutwara transport y'okumwiha Director wagamba ekigambo kya planning ekyo tutakakigiireho imwe nka ba directors ninga shi imwe nk'amashomero abaana aba mubataire omu buteeka kugira ngu bamanye ezi eziborekyereire haza mubaase kubashomesa basing on the problems eziri omu job market ahu bakuza kukora. Hati itwe nk'amashomero nituba twine department ya guidance and counseling, career guidance. Eri aho nayo eine omuntu omukugu. Mukama waayo nashashurwa, mukama wa ofiisi. Nashashurwa. Yes. Is a career Guidance master. Guidance master. So apart omwegyesa ogu yagamba ngu n'omushomesa ondiijo ku arikuza omu kibiina nawe yaaba nagaanaganiiramu nawe naabirabyemu ebya guidance. Baana mwe maybe hati nimureeba emirimo ebuzire ninga shi okakora eki n'abashomesa nabo nibabirabyemu. Kandi hariho na na office eri responsible eyakugira obwire akateeraho assembly akagambira abaana akakora session buri class akarabamu akabagambira embeera omu ihanga oku eri kandi n'ekibashemereire kwenda kwenda ngu baije batunge egyo emirimo. So Director George yagamba aha kantu ka motivation ka teachers actually ne amanya yakagambaho ngu abashomesa abamwe yes niba joininga education batakugyenda haza Sometimes payments oshanga zitakumatchinga with what they do. Hati omuntu ogwo omushomesa ogwe director nomu expectinga whether ni career guidance master oba noha nomu expectinga kukora ebi aine kukora oba ekyo tukirugireho ekyokugira ngu tu passinge out graduates kandi obwo tutakumanya process. In other words process nitwenda ntu appreciatinga process twebwa process oku ekutandika. Nenki? Hati. Nze akare nkampuriraho aka nanka akagano ngu enkoko na n'eihuri ekyabandize niki tinkakishoboorora. Maybe n'enkoko Oba n'enkoko. Ahakuba enkoko eine kuzaara eihuri. Oba n'eihuri I don't know. Hariho omurimo Yes. hariho na sente. So abantu bateekwa kutangaaza baraba nabamanya ngu omurimo nigwo gurikuzaara sente. Hati wakwata omurimo gwawe okagukora gye okagutaho omutima. Noza kureeba noreeba sente zaija zita? Ziija. Kwonka iwe ku orikwenda kubanza kwirukangira sente, oti omuntu okagura oti sente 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 sente, hati eky'okubanza noitana n'omurimo. N'omurimo gwaitu ogwakubaire nigureeta sente. Ahakuba tiwakora gye, kuri ori omwegyesa tiwatebeekanisa gye, okaza omu kiraasi oyetebeekaniise, okozire risaaki, Buteeka iwe omutima gwona guri aha sente. Mbwenu abantu abatuhurikiize n'abashomesa abandi abarimu abaija barimu mushoma, Niinyenda ngu tutangazibwe ngu omurimo nikyo kikuru. Iwe waatunga omurimo. Ogukore kurungi Mukama waawe asiime. Ogukore kurungi Mukama waawe asiime. Ahakuba omwaka ogukukora kurungi gwakurakurana n'entaasya ya oba y'eishomero ninga shi institution egyo eyeyongyera hati naiwe omukozi bakwongyera. Kwonka ku ogurikukwata kubi kandi omurimo gwita na sente ezi waaba notunga nazo ziheza nazo zifa zibura. So ekintu kya attitude oraabe yahiirwe yatunga akarimo iwe kora omurimo. Kora omurimo. Oguhikiirize, ogutebeekanise gye, gureetere n'abandi bantu baagwegomba. Reero nibwo nibwo oraatungye sente. Webare munonga bwana director. George, Yes. director nagira ngu sometimes imwe mukunzire sente munonga kukora emirimo nitumanyisa eminyeeto eri aheeru aha ninga shi your age. Yeah, kandi amazima. Haza mugyendera aha kwenda sente mutazihiki- muta- mutakumanya ngu tokubaasa kukama ei otakuriisa. Exactly. Sente tokazifuna omu bintu ebi otakukora. Iwe eki nokigambaho ki nk'omunyeeto kandi nk'omushomesa? Mwabashomesa nimuruga aha baana mubura kubashomesa haza mubaha notes baza kukopa haza omwana aramu omu system ya notes at the end of the day oshanga ataine eki akumanya and kandi iwe noronda sente. Egyo ni selfishness. Webare omutebeekanisa wa puroguraamu aha nshonga ya attitude. Mwami dayirekita nk'oku yakihayilayitingaho nti itiitwe eminyeeto, abashomesa mwena abato abahikire omu system. Nangwa na n'abandi aba buriijo we look at money nka first priority twanga kufokasinga aha kyakozire ki ekyatutwire ninga shi ekyatutwire eishomero kukora haza abashomesa nikyo eki naanakugambiire nti omuntu waaba ori dayirekita ninga shi waaba nooza kuheereza omuntu omurimo oteekeho guidelines ninga shi omugambire oti waija kushomesa nooza kukora eki n'eki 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 n'eki. Wakora eki nikyo kirareetere twakuheereza esente. So naninshaba nti ba director mwabaza kuha omurimo ninga shi abashomesa wahika ah'eishomero go by the guideline, the guidelines given to you. Otihika okagurira eki sente oti manya mumpe eki no. Gyendera aha ntwarize y'eishomero nk'oku wagishanga. Reka esente zitatutwara zitatutwara omutima kandi tukeebwa ekyakozire ki ekyatutwire ah'eishomero. Oza aha pride. Okumanya eky'okukora. Exactly. Waana amanya. Tugambire, noogira ngu pride ninga shi okwepaaka ni kukosize kuta ninga shi kureetiire kureetiire bizibu ki eminyeeto ey'ebiro ebi omu in terms of performance kugira ngu ba bosses babareebe nk'abeepaaki abakwenda sente than giving you the job to do haza oshanga failure to do that kyabareetera problems. Ngu kireetsire bizibu ki? Webare omutebeekanisa puroguraamu. Omuntu okwe amenyeetwe mingi erikwepanka ninga graduates abaingi abarikwe abu wagira ngu nibepanka nibaba baine nareeba abantu abari omu ntebe hati eshaaha egi nindeeba director ndeeba director aine emotoka nungi ndeeba director nabaasa kwehitsya Eki yaayenda, ahu yaakyendera, hataine kimukwatsire aha mukono. Oyebwa kumanya ahu yaarabire. Hati kwonka oyebwa kumanya ngu okuza kwija kuba dayirekita w'ago amashomero agu yaatugambira aho hanu omu Western Region, akaraba akatandika ata? Maani ki? Nainga akakora akakoresa bukoryo ki? Hati itwe twenda kukoresa obukoryo bwa mangu mangu kandi obutakuza kubaasa. Twebwa kumanya ngu nootandika mpora mpora oza aha idaara Okora efficiently with efficiency oruga aha step oza aha ndiijo. Hati twenda ebyamangu mangu. Nikyo eki naanagambire being of ambitious wareeba omuntu naavuga V8 naiwe noovuga V8. Ekindi eki ndikuteekateeka abaana ahabw'enki nibaija bagira pride depending on our society like the one that we are living in today the modern society ekintu kyona N'ahu tushutami eshaaha egi n'esente. So aho otaine iwe otaine sente tokuza kugamba. Nikimanyisa ngu obumwe ekirikureeta babihevinga batyo, tibakubaire nibabihevinga the situation that they are living in sometimes influences. Ahabw'okuba omu mwaka ogwa rukumi orushanju, omushaija akeemerera yaagira ngu the natural surroundings of the society destroyed the natural simplicity of man, tainted his virtues. For his sufferings and sins. As we are living in this environment, haine ebintu ebirimu ebirikureeta abantu obumwe ba behavinga batyo. Nyowe nambwenu omuntu aine nkokira kure, I don't support robbers or whatever, kwonka sometimes enjara hati aronda by all means of surviving, ashanga ngu the only way to go N'okwiba. it is a hard way. Webare munonga manya omureebi waitu omurungi owa Sky TV enshonga ni nyingi ezi turiho nitudiscussinga kandi nimanya ngu nizikwata ahari iwe arikutureeba. Ahari nyowe nizikwata ahari abagyenyi abu twine omu studios n'eihanga ryona ahabw'okuba nitwenda buri muntu weena at least ararabire omu ishomero. Oba tokashomaga oba oriho nooshoma ezi enshonga ezi turiho nitudiscussinga nizikukwataho. So nitureeba education nga aha ishomero n'omu field ninga shi neegwera orubaju rumwe. Haza ku egwera orubaju rumwe twakozire ki? Omu studios nyine Kanywa Laban ogu ni director wa Global High School omuri Mbarara, nyine Niwaha George ogu ni teacher kandi Egi Guild President wa University of Saint Joseph na Amanya Abel ogu na Amanya yes Amanya ogu n'omwegi nawe kandi n'omushomesa omu University ya Saint Joseph n'omwegi kandi omutegyeki. Turiho nitureeba enshonga zitari zimwe na zimwe ezikwatiraine na performance ya education yaitu omu field. Nituza kuzaho kakye omu bureeka haza twagaruka nituza kuba nitudiscussinga aha nshonga nyingi ezikwatiraine na sente na supervision omu nkora y'emirimo. Eiraka ry'abantu. Eiziina rya My name is Vincent Mujinya Bwijuka. Sky TV, eiraka ry'abantu. Orakimanyire ngu okutunguka kw'eihanga kurimu contribution mpango narishi kurimu omuganda muhango ogurikuba gukozirwe abakyara? Nomanya abakazi abandi ebi bariyo nibakora kubaasa kutunguka? Nomanya ekibahindwire ab'omutaano bakahika ahu bari? Ebyo byona noija kuba noobireeba omu puroguraamu egi Eiraka ry'Omukazi. Oraabe naagikuhitsyaho, niinye Adela Orishaba. Puroguraamu egi neeza kuba neebaho buri Rwamukaaga, shaaha ibiri okugyendera kimwe mpaka shaaha ishatu. Iwe eki oraakore, otwegaiteho obaase kwega. Iwe eki otakakozire, reeba omukyara okikozire obaase kumwegyeraho naiwe obaase kugira eki waayekorera. Tureebire enshonga za rukundo aha rubaju rw'omwami n'omukyara, boyfriend na girlfriend, nari shi abantu baingi abari okwe, habairemu obutaikirizana haabamu n'obutabanguko omu maka. Tureebire ngu ebi nibireetwamu obuteesigana, okushanga otaine buvunaanizibwa aha mukundwa waawe, too much expectations kandi na lack of respect for your partner. Ebi byona bishangye aha Sky Television omu puroguraamu nyamurungi eya Love Drive eraabe eriho buri Rwakana na Sande shaaha ina n'ekicweka mpaka shaaha itaano n'ekicweka ez'omu kiro. Twakuba nitukutsyaho amabaruha g'abantu harimu enshonga zitari zimwe na zimwe, tukutsyeho n'obuhabuzi kuruga aha bantu abari okwe. Naanye omuheereza waawe Olivia Kamusiime. Tushangye aha Makarista Road haihi na Kabaterine Primary School narishi aha social media platforms zoona Sky TV UG Official. Sky TV eiraka ry'abantu. Yes, amazina nibanyeta Truth 256 ndi aha kubamanyisa ngu mutariga aha Sky TV aha Rwajumba shaaha 11 mpaka shaaha emwe with Betty, Tash UG na Phantom DJ. Yeah, yeah. Yeah, yeah, greetings to the world that don't know you're watching Rwajumba with Tash UG, Betty, Phantom DJ alongside Benny Ganta. Make sure to on a locking straight to the world now. What's up, everybody? Spice Diana, Star Girl. I'm watching the best program on Sky. Yeah, Orajumba every Monday to Friday with Tash, Betty, and of course Phantom DJ. Keep it locked. Program Party Time aha Sky TV nanye omuheereza waawe Aine Nina buri Sande kwiha shaaha mushanju kuhitsya shaaha ikumi z'omumwabazyo. Egi niyo puroguramu ei orabe nooreebera ebirungi byonka, emikoro mirungi, decorations ensya, gowns ensya, make up ensya, byona nooza kuba noobishanga aha Sky TV neshangwa Macrista Road omu rurembo orwa Mbarara. Aha henyini nooha orikubaasa kututungira iwe orikwenda kureeta emikoro yaawe, orikwenda kureeta byona noobaasa kubitureetera nitubyoreka aha aha Sky TV. Tushangye aha all media platforms, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok, byona nooba nootushangaho tamu Sky TV UG Official nooba nootutunga gye butereevu aha ahu oshutami henyini. Naanye omuheereza waawe Aine Nina, omwishiki waanyu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Webare munonga omureebi waitu omurungi owa Sky TV ori ahari Education and Patriotism turiho nitudiscussinga ninga shi nitugaaniira aha nshonga ya education nebalansinga ishomero na n'omu field ninga shi omu nkora y'emirimo. Abantu aba abakugurajuwetinga kuruga omu universities n'amatendekyero g'ahaiguru agatari gamwe na gamwe nigashohoza products ezirikumakinga na job market oba hariho obuzibu? Kasinga omu studios nyine abagyenyi b'omutaano, nyine director wa Global High School Mwami Kanywa Laban, nyine Nuwaha George ogu n'omwegi kandi n'omushomesa kuruga omu University ya St Joseph na na Amanya nawe n'omushomesa kandi n'omwegi kandi guild president to be katukushabire kandi ekirungi kasita enshonga wazitandika nitwenda ngu ihanga waaba norisavinga obe norisavinga omu muringo oguhikire kandi orikubaasa kureetaho Program, it is a solution oriented show. Ni program etakuza ku discussinga kugira ngu nitugamba bugambo, itwe nituronda solution. Nitwenda kumanya omuntu naasa kufuna ata omuri ebyo ebi akushoma. Omwana yaashoma kuruga omu senior one akaza omu senior six abase kufuna omuri ebyo ebi ariho naashoma. Kutari kugira ngu ashome ku araaheze amaisho agahange abazaire be ninga shi abaamushomeise. Mbwenu Director Laban, enshonga ya. Hariho issue ey'omu bashomesa ebiro ebi kugira ngu abashomesa haine omuriro ogu gavumenti nkubaasa kugira ngu gavumenti ereetsire ka ngwete omuriro because it is burning even under the bed kugira ngu gavumenti neebaasa kuba etarikukimanya. Abashomesa ba arts hati eshaaha ezi bo nibeetwara nibabatwara nk'abantu abatari bashomesa haza aba sciences hati oshanga bo nibashanga ekintu barikukiteera kugira ngu hati nibo bashomesa na hati nibo bakushomesa ebiriho. Season n'eyaabo. Mbwenu hati kireetera omwana atafuna eki aine kufuna. Hati attitude egyo nogigambaho ki? Because noza kushanga ya affectinga omwana haza omwana yaaba produced omu muringo ogutahikire kandi ashemereire kuba we taine mushango. Mbwenu enshonga egyo mugikwatsire muta imwe nk'abakuru b'amashomero? Private kwonka nabwo nka ninshasha abantu bamwe nti gavumenti nayo kandi erikujamu karimi kandi takubibaasa ahakuba kushanga mutaahi waawe ari aha nibamushashura miriyoni ina iwe ori aha mitwaro kinaana mukaaga noreeba ngu tokakora ngu omutima gwakunda so ningira ngu ebimwe nibareeta bambetikaho mbwenu amahanga ag'obuhwezi gaija n'esente zaago. Nkahurira ngu esente ezo niziruga za Japan okwe, baija kugira ngu itwe nitwenda esente twaka esente zaitu niziza aha Museveni twaka esente kwonka nitwenda esente zaitu zikore eki kandi ozikozese oti. Kwonka mbwenu omushomesa wa sayansi itwe nitwenda ngu bamushashure esente zirikwingana zita. Kandi owa arts gavumenti tekatuhaire esente z'okugira ota z'okumwongyera kuhika nk'oriya. Nyowe ningira ngu n'obu turaabe nitwakire. Empapuhezi nazo obu twaba ngu niziza kukusiisira nazo nobaasa kuzireka. Waba niziza kukusiisira ahakuba hati noreeba ngu kukwata omuntu omwe okamuha miriyoni ina ondiijo ari aha mitwaro kinaana bashutami omu staff room emwe nibaza kushomesa omwegi ogwo omwe. Well titukakimanya ngu oba n'ezi empabuhwezi kwonka itwe nitureeba gavumenti yo neegira ngu aa ngu turiho nitureeta esente z'aba arts aba sciences imwe mube nibo mwaba muri omu kintu kwonka Nitwenda kureeba imwe nk'abakuru b'amashomero of course mwine aba nooza kushanga oshanga abashomesa abamwe bari omu private bari omu government haza oza kushanga oshanga n'omushomesa owa sciences oba ari omu private nawe oshanga yatandika kugyenda amaisho gari hati kireetera owa arts yaaba vibe ninga shi mood zaaba low haza omwana oshanga yaaba affected. N'ekindi oza kushanga oshanga abashomesa abo bataine bwire because oshanga they are selling. So imwe nka bakuru b'amashomero enshonga egyo mugihandoringire muta kugira ngu eta affectinga omwana haza akaba produced in a half effect way kugira ngu n'obu yakuba yashomiire ebi yashomire bimufeere busha. Gavumenti ebaire neereta policy egyo eya sayansi tugyezaho twagamba na gavumenti kugira ngu ku oteera abaana obateera kimwe obainganiza kwonka gavumenti tiyahurikiza yagumizamu yaheereza aba sayansi sente aba arts. Niinyenda kutangaaza abatuhurikiize ngu omushomesa wa Arts ahakuba ari takushomesa gye. Takuba Takwehurira gye. Takukora from the bottom of his heart, their heart. Takuhurira ngu mbwenu akunzire omurimo, omurimo tagukunzire. Kwonka ariyo ahabw'okushoberwa. Harimu n'abantu aba arts ahabw'ekiniga, abaizirwe n'ekiniga obushomesa bakaburugamu. Bakaburugamu. Tinkuteeza kushomesa na nanka arikutunga million ena nyowe baitwa ekiniga baburugamu ba. So hati na n'obu waagumiremu mbwenu n'okushoberwa n'okugira ngu taine eki araakore kwonka aine empiita aha mutima aine engungu kandi takaku nambwenu nimanya ngu mbwenu nooza kushanga obwisi bw'ekiniga kagyenda haine omuntu oine ekiniga kandi arikupanishinga n'omwana karaabe naamuha points ikumi hati naamuha ishatu. Nfe nk'oku biraaze, nfe nk'oku biraafe. Ninga burakuzimuha muhe za busha agyenda oba yazikorera oba tiyazikorera. Oba tiyazikorera. Okukyebera ebipapura nk'ebi ku araabe naatwara gye omu bwire bw'akakyebera hati nooshanga naarabyamu akacumu konka hati ate areebera ahaiguru akacumu takwefa aha murimo ogu arikukora. So ekyo nikiija kureetera omutindo gw'obwegyese gwaza ahansi munonga. Nikiija kureetera manya omushomesa yaaba atashemereirwe. We narukirira n'omwana namuteera He just mbwenu ahabw'ekiniga noshanga abaana nabafubira kubi noshanga abaana nabo baata omwishomero nabamwe ahabw'ekyo ahabw'okugira ngu abashomesa nibabaharasinga mbwenu enshonga ni nyingi munonga ekintu eki nikiza kwita ebintu bingi. Webare munonga omureebi wa Sky TV omurungi ori ahari Education and. Wamara kuteekaho TV yaawe turiho nitudisikasinga ninga shi nitugamba aha nshonga ya performance ya education. Enkora y'emirimo abashomire enkora yaabo neshushana n'ebi ebi bakozire nomanya abanyankore nibagira ngu baziire. Mbwenu abantu abo abashomire ebiro ebi nibashusha ebi bakukora ninga embeera ninga shi situation eri otherwise. Iwe nokireeba ota? Nobaasa kuparticipatinga omu show egi orikusindika messages, messages ezo ninza kushoma. Noobaasa kukozesa social media handles zaitu eziri aha screen aho kandi osindike messages oparticipatinge otuheereze view yaawe iwe nootensa ota aha nshonga egi ebi waashomire nibyo oriho nookora education ninga haza omwami George Yes. are you happy oshemereirwe kugira ngu you are a history teacher? Webare omutebeekanisa wa puroguraamu waagamba ekintu Omushomesa, omuntu wakuza omu bushomesa nooba okunzire ekintu eki orikuza kuzamu. So I'm passionate about teaching kandi Obushomesa okabutahamu orikubukunda. Eh, nkabutahamu ndikubukunda kwonka ebintu tibiboniire. Hapana, tihaine Beshi- ebiboniire nakakye. Interest yawe eh, eh, twaza kugiteeka ahari 10%. Ah, ah, nyowe ndi omushomesa ninshomesa kugira ngu ninkunda eki nkukora. Oba ebindi biija byote ogenda kumanya Eh, ngu ori kwonka nyowe omushomesa. ndi omushomesa ninshomesa kandi eki nkukora ninkimanya. Noohurira ota okugira ngu yoona Science ekintu nibakiteerera ahaiguru. Oku omu staff room ei turiyo oku ebintu tibyanguhi arguments na arguments so and it is a question of discussion right from obu bareeta egyo policy ey'okugira ngu baheereze aba sciences na sente nyingi kusinga aba arts up to now abashomesa ba arts Emitima eri ahansi. emitima eri ahansi munonga na n'abamwe director yakigambireho n'abamwe obushomesa bakabureka bagyenda ahabw'ekiniga. Emitima okuza ahansi y'abashomesa ba. Nikibaasa ku ku affectinga kita abaana abu murikushomesa? Of course hati omuntu omuntu ekyo nikireetera oriya manya hati naanye nyinemu kariya k'okugira nti kasita aba sciences mbaha esente bampa akasente kakye mbwenu ka nkore eki nkubaasa. Takufaho takukora ki so naakora ekyamushemeza in other words so haza nikireetera abaana baaba half baked. Mister President to be tugambire iwe niiwe ori omushomesa wa arts how do you feel nohurira ota kugira ngu you are teaching history and CRE okazayo orikuzikunda obushomesa okaba ninga haine external forces ezakugyemire oshome obushomesa otabushomire nyowe tindakushashurire fees. Webare moderator, nyowe okuza omu bushomesa n'okugira ngu nshome. Ekaba eri passion yangye nk'omuntu. So I'm passionate. Okakyehire aha mutima. Nkanye. Ahabw'enshonga. Tindabaire being driven by any influence or any force that is behind me because obushomesa first and foremost nituteekateeka ngu if you are to realize it's like a call. You are called to be a servant. If there is any servant in any profession, that is a teacher. Someone orikurelyinga at any condition, every situation that exists within a center of institution as learning is concerned. Kwenda kugamba aha kiwaana, reeba recently egyo policy eherize kushohora, nkaba nimbuuza omwana ari omu PU, akahizire akajoininga senior one, nambuuza nti musigazi nti noyenda kushoma ki? Because even waaba observinga the curriculum, the current curriculum, by senior one omwana ashemereire kuba namanya eki arikuza kukora ki? Kubiha nayo bakutandikira kutema tukaba nitweta chopping omwana ku nambuurize nti mbwenu noyenda kushoma ki ati nyowe niinyenda kushoma nkamanya nti mbwenu noyenda kukora murimo ki n'omuntu wamugira ngu noyenda kuba ki niwe wagwisa akagwe naayaabaire eki ari kwonka naaba nkamubuuza nti noyenda kwija kukora murimo ki ati niinyenda kwija kukora sciences so kyanyoreka ngu ahabwa this noreeba the social media platforms and whatever omuntu nagamba kuraayo ekikuba kitwire turi omu saturation hati omuntu takumanya What is your personal target eki otagetingire kuhitinga what is your mission hati omuntu agira ati by virtue kugira ngu bariyo nibagamba sciences akora ki that is effect omu class tinkahikire mushomesa ahabw'okugira ngu radio negamba sciences televisions television station they are talking about sciences whatsapp science everything every angle nibagamba sciences so kireetera ngu omwana hati we naaza kuperceivinga what is on ground not what he push him to the next level then wambuuza oti abashomesa how do they feel Aba arts. Aba arts nyowe ninteekateeka Eh, given that you are among because Yes. abandi tukabagambira ngu Yes. nkiwe nkiwe nyowe nkanye ninteekateeka ngu omushomesa wa waaba oine omutima ogu ogw'okugira ngu nonda kushomesa hariho ebintu ebirikwija these policies policies are made by people and are broken by people but even when they come and they are put in place Whether we accept them or not, time comes and those policies, nanka policies are just left outside. Ninteekateeka ngu omushomesa nkanye owa arts nafuna emitwaro yangye kinaana hariho ekintu eki barikweta financial discipline. Nomanya ngu omuntu kuzigamba million ina, omushoro akagyenda yakora aka snap yakateeka aha WhatsApp akakwitse akari omushomesa akwitse ecupa esente ahu emitwaro etaano eriyo neragara akwitse ecupa arubaho ariyo nayegyesa. Really to see that is nanka picture. I asked myself, really, is this teacher teaching? Had a, had a bottle? Akaba ari Cash? omushomesa oba Yes, nawe a biology teacher. Akaba they were saying facilitation for towards the exams, bakuza kukora name. So, oreeba ngu, one, I, ideally I think this teacher was not teaching, instead was making fun and jubilating because of what has been put, what had been put in, in maybe his mind. sente akebwa kuzita mu nshaho kurungi Not really. So oreeba ngu because we are being driven by forces within this but omushomesa wa teacher omushomesa wa sciences wa arts to me how I think if you are so passionate to your job ahabw'okuba nohika aha ky'orikukora ki aha ky'orikwetenga if I'm ready to submit that if I'm ready to accept and to, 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 to take it very official eki director yanagamba kugira ngu there was some outside influence of which I'm not If it is that one, then I think it is just prima, it is tentative. But on the pension, on the teaching, as a teacher, ninteekateeka omuntu yaaba nafuna omushahara gwe gw'emitwaro kinaana, akabanza yamanya we nk'omuntu how money, as in budgeting. I think we utilize what I'm calling financial discipline. Webare munonga omwami Amanya, uh, the guild president to be uh, St Joseph University. Now, um, omwami director Kushomaho 2005, 2005 tukaba sciences zitari compulsory haza if I am to give to reminiscence the memories omwana owaabaire nakora sciences akatambura omu haza naitwe aba arts twagira ngu katwihe omu subject emwe etuzimbise so itwe ababaire nibakora literature naitwe tukatambura omu compound oshusha ngu neyaitu haza bagira ngu aba n'aborujungu oba nopafominga kubi kyakikureetera waaba Kugira ngu obaase kushoma munonga ohike otashwaza ekitiinisa kyawe nk'omuntu wa arts. Eshaaha ezi sciences are compulsory, arts are not. Hati ekintu ekyo. Kyafekitingire kita performance y'abaana omu bintu ebikwatiraine na vision yaabo twaba turi aha nshonga ya career guidance? Nikyo twagamba abantu nikyo tugirira abeebembezi. Omwebembezi abaase kukworekyerera omuhanda ogu oraatoore ahakuba buri omwe tikugira ngu buri omwe omu nsi egi naamanya. Aa hariho abarikumanya hariho abahabire hariho abahugire omu so society n'orurangye rurimu abantu baingi. So nikyo turikugira abeebembezi bakagira ngu hati reka tutoore omuhanda ogu. Eky'okushomesa sayansi kyo kihikire ahakuba everything is science. Mbwenu buri kintu kyaba nikyenda mu sayansi. Noreeba amasomo aga agu turimu shana ki nkatuura nangu ninyomba n'abashomesa na n'aba sayansi nabo n'obu abashomesa sayansi tukakire henyine. Omuntu emyaka 20 oshomesa biology ninga shi oshomesa physics oshomesa chemistry kwonka tihaine ekintu eki ora eki ora produsingire nangwa omu ishomero ryakikoresa ninga ngu wakitwara omuka bakikoresa kwonka So na sayansi ezo ezi turikugamba nazo okwiha kare koona nazo abantu bakaguma nibashoma omu buhabe. Director abashomesa aba sciences kututwahuriza aha nshonga egyo bo nibaguma these principle Pythagoras theorem simanyi nibagira ngu imwe timurikubahereza ebi boine kukozesa. Nitubahereza Tihariho sente nehinduka tihariho sente. Nitubahereza kwonka tibiine obukugu kugira ngu akwate Kugaita ebitekerezo Akagaita akagira ebitekerezo ekiyihamu. akagira ekiyihamu kikakozesibwa nk'eishomero nanga akakora nka chalk okagita aha rubaaho okagihandikisa. So kwonka hati omu curriculum egi eizire hati ekyo bakitairemu. Omu lab otabure emibazi yaawe kwonka gira ekintu eki Gira eki oihamu oihamu. ekirikukozesibwa abantu. Exactly. Eki abantu barikukoresa. So hati aho nibwo twayenda kutandika kuhumuukamu kakye kakye. Kwonka nabwe tikihumire. Ku tubaire nitutambura omu mashomero tukwetebeekanisiza show egi, abashomesa tukozire sampo omu mashomero nka 15, abashomesa ba sayansi nibagira ngu aa ngu abaana hati nibenjoyinga sayansi nibakora liquid soap, nibakora ka different issues things ebi batugambiire. Kwonka omuri ebi ebibatugambiire, tibatugambiiremu okukora esimu nk'egi, tiinatugambiiremu anything that is beyond ninga shi ekikukorwa omuntu ayashomire. Batugambire ebi ebikukorwa abatarashomire, liquid soap, kando n'ebindi. Hati wagamba new curriculum. New curriculum eki ekibatairemu kugira ngu aba innovation neza kweyongyera, neza kweyongyera aha kukora kando? Ahu watandikira. Manya kareho nangwa turikukura tihakabaho hard work. Omuntu okwata ekiti kyawe waija bashekuru ori aha ishomero ogitwara omuka eshekura ninga shi eki abantu barikukoresa. Kwonka ebi ebintu mbwenu bikaija byahwaho omu myaka nka 20, 30 ehingwire byahweraho kimwe. Hati omwana orikwekorera ebipapura byonka n'okuza omu academic. Tihariho ekintu ekyakugira ngu nakora reero ngu nikikozesibwa abantu. Still turi nk'abakiri omu theory. Turi nk'abakiri omu theory. So mbwenu hati kuba batandikire aha candles na na liquid soap naki weena kwonka tukakire henyine. Kwonka shi n'abatarashomire ka nibazikora bwana Ekindi Derrick? niinyenda kukutangaza ngu itwe enyegyesa eyaitu eky'okubanza abaana baitu nibatuura munonga omu ishomero emyaka mingi. Omuntu aine emyaka 20 kwonka akiri omu ishomero takahezaga 25 kwiha year one hata ahizire za daycare omwana haza omu nursery, primary, secondary atyo university 21 agikoma yoona atuura omu kushoma atuura narya atuura taine eki Atsinzire, taine kasente aku arapakiise, kwonka emyaka 25 yoona, manya hati life expectancy yaitu abantu abaingi aba Africa n'omu myaka ataano mukaaga. Kimwe kya kabiri ky'emyaka ye yakimara omu kushoma. Kandi yashoma nakora. Kandi wakiraho ekyokushoma nakora. Because at least bwana director. Kubureminga aba aba abo those very people themselves because nimanya ngu omuntu yaheza senior 6 aho nari free abatuuze abo bakugira ngu nibakora kwonka already bakiri omu ishomero so abandi niinyanga ngu bagojegyeire maybe. Nobaasa kubonaho abantu nka babiri nk'aba bonka abarikushoma barikukora abaingi weena ari omu ishomero naagira ata ari omu ishomero naashoma ekindi kyakabiri okushoma ebitaine Na n'okushoma mbwenu kushoma bingi bitaine mugasho. Omu mahanga agatunguukire omwana yaatandika ati na mbwenu yaatandika yaaruga omuri owa purayimare P4 yaaza omu apa purayimare we naatandikiraho kushoma omwoga gu arikwenda kwija kukora. Ku araabe naayenda kuba inginiya, electrical engineer atandikiraho bamuhe. Atandikire aho. So do you think curriculum egi eine element nk'egyo? Curriculum egi tekagizire egyo. Egyo ensya, curriculum ensya. N'egyo ensya nabwo nibwo eraabe eri ensya kwonka teka titukahikire aho. Nindeeba otwana omu I think it is Japan whatever abwana bwa bw'emyaka nka munaana ikumi hati we ari omu carpentry workshop. Yakireyo already. Yakireyo omu class. Mbwenu omwana omwana ahu arikushutama hariho nibagyeta ki tuuruzi za kapentry zoona ziriho Zoona ziriho. mbwenu we ku arikwija ashutama aha ntebe ye adurowinga agira ata bamwegyesa gira oti gira oti akameeza nk'aka nookateera n'oti yaatandikire. Itwe abasigara turi muri tonu zeros of motion. So hati Webare munonga bwana Eki. Kugurajuwetinga ninga kwija kusimbuza kwonka mbwenu nabyo n'ebintu bingi na n'obworo bwitu bwonka nabwo nabwo tibukutwikiriza ahakuba ebikukozesa eby'okuza kushomesa omwana kozi ni bingi munonga kandi obu biri bingi na gavumenti yonka tekabibaasize kandi obu etakabibaasize n'abantu bonka abazaire nabo tibakubibaasa so hati ekyo nikyo kirikureebera turi okwe nitusi Ahakuba ebikoresa eby'okugira ngu oreete omuntu omute aho akore ni bingi munonga kandi nibitwara esente nyingi. Webare munonga bwana director, ogu ni director wa Global High School omuri Mbarara. Abaitu abu twine omu studios George na Abel abeegi kuruga omu University ya St Joseph omuri Mbarara aha. Egi ni Sky TV Education and Patriotism turiho nitugamba aha performance ya education. Iwe arikutureeba ninga shi aya Beitu okashoma ki? Ebi waashomire nibikuyamba? Nainga shi okabishoma orikubikunda nainga bakakufosinga bakakugyema kumara gabishoma? Ekyo kikubaasize kukureetera ki kuimpakitinga nainga shi kukukosa kita? Kikureeteire nookora tingire kita in one way or the other? So arikutureeba turiho omu puroguraamu egi niyo yonka omu media houses zoona erikukureetera oku waakubaasa kufuna omuri ebi ebi waashomire, education and patriotism. So nitwenda Nuwaha George, Mister President, Yes sir. Is self employment nekibaasika omuntu orikukozesa education yaawe ei wafunire kuruga omu ishomero this current Uganda ei turimu? Webare mutebekanisa wa Because program. omwana abakusinga nibaruga omu ishomero minds ziri aha kuhandiika application kuza kuronda emirimo. Oza kushanga oshanga enshonga ya self employment kirizeho kakye kwonka iwe omu kureeba kwawe is it possible? Webare omutebekanisa wa program, self employment nebaasika. Orikukozesa ebi washomire. Yes. Nebaasika. Nka Abel oku yaakigambiraho kare, hariho ekintu eki barikweta ngu ni financial discipline. At our level na na rate Uganda ahu erikuza ninga shi ensi ahu erikututwara, Hati waaba otaine ekintu eki barikweta ngu ni financial discipline ebintu nibituura ahansi but it is possible to, to be self employed na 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 muno muno aha rurengo rwaitu nkaitwe abatsigazi ninga shi abaana bato abaki- aba- aba- abagiire omu field nikiija kita kuba self employed nk'oku na- na- nagambire financial discipline hariho ekintu eki barikweta ngu ni saving habit Financial manners. Exactly. So omuntu waaba oine saving habit okamanya nti wadde ori aha Shoma, oine akantu, oine akantu kaawe k'okuteekaho ki? Ku okunagamu nk'ekintu nk'ekyo wakifuna ninga shi kwonka hati ebyo bikahwaho noigura account omu banka hariho eki barikweta ngu ni student account noigura account yaawe wafuna rukumi norutekayo wafuna 50 nozitekayo wafuna omutwaro nogutekayo so at the end waruga omu university ninga shi waheza kugraduatinga at least noba waccumulatingire something and you can be self employed. So omu bugufu Why is unemployment ninga shi ibara ry'emirimo rikweyongyera omuri abo abeegi abashomire? Obuzibu niburuga nkahi? Nawe buri mutebekanisa wa puroguramu, ibura ry'emirimo nikireetwa hariho ekintu eki barikweta ngu ni competition aha job market. So omuntu yaija aine empapura ze zihikire gye na naiwe oine ezaawe, tukahika aha job ninga shi twagyenda kushaba omurimo, of course nibabanza baatwara nkahi? Ori omuntu ahikire. Enyima ninga bakugira ngu ah ngu orinzire nituza kukuterera esimu. So competition nayo n'enshonga ahabw'enki hariho unemployment. Na n'ekindi government, government policies ninga shi government eya-identifyinga eyangire ku identifyinga abeegi aba abaherize kushoma na na where they are supposed to work. So in other words, abaana ei tihariho that means hati bariyo nibakora ebindi nikyo orikureeba abantu nobashanga baine obusumbusa ari graduate kwonka aine ebaketi ya sumbusa nagyenda ninga omushanga nka aha kizimbe aine bachelors ya education ninga ya business omushanga aha kizimbe nakora ki Webare munonga bwana George. Mister Amanya Abel, iwe nogira ngu omuntu akabaasa ata kufuna omu buri ebyo ebi yashomire? Nk'iwe ori omushomesa, already oriho noshoma kandi noshomesa. Am I right? Omwana arikutureeba ninga shi omuntu ari omuntu weena ari aha Sky TV naabaasa kufuna ata omuri ebi ebi yaashomire? Because twine kuteekaho difference aha muntu ayaashomire n'ataragizire ata? N'atarashomire. Eshaaha ezi hariho ayeshongora akeshongora akanya ngu by'oshoma okufuna ate nze byendeese. Omwana yaaba naamanya ngu naabaasa kwesyaho emotoka egyo, tokuza kurugireeta okagimuheereza haza akaruga aha kirooto kye eky'okwenda kusavinga nk'oku waaba waagambire. Yaaba naamanya ngu naabaasa kufuna kuba looya afune esente ayegurire Benz, takuza kuruga aha kirooto kye akaikiriza Benz egyo ei waagira ota? Ei waamuheereza. So iwe noogira ngu omuntu akaafuna ata omuri ebi ebintu ebi Webare omutebekanisa wa puroguramu. Ninteekateeka omuntu naabaasa kugoba ninga kufuna omuri ebi ebi arikuba yaashomire yaaba aine eky'okubanza eki arikubaasa kuteekateeka ngu to remain focused. Omuntu yaaba aine focus yaaba naamanya ati hariho one of my great teachers nibamweta Mister Murose Paddy akagira ngu waaba otakumanya ahu orikuza, otakumanya ahu waahika, Otakumanya ahu orugire, ahi wahika, then it is very hard for you kumanya ahu orikuza. Nikimanyisa ngu one, if you have a focus, washutama okagira oti ndiyo ninshoma obusho, ndiyo ninza kushoma nakushoma obushomesa, na what is my mission, what is my dream, niinyenda kuhikiriza eki n'eki. Haza okakisitikingaho, surely you can achieve your goal. Secondly, proper utilization of resources. Aha George yayagambire, ku oraabe ori omwegi noshoma yes you are unemployed but there are out there are these what we call public lectures ezirikukira kuba omu institutions. Public lectures ezi nyingi na omu institutions workshops nozayo oshangayo abantu okorayo networking ohuriire okorayo okorayo cordial relations na n'abantu. Ezo cordial relations nizikuyamba omu kwija kufuna eky'okukora. Orikwetenga nikyo waaba nogamba ahari ntagarukye nikyo waaba nogamba ahari self employment. Self employment you can attain it when you have a positive attitude towards what you are doing. Or what you are studying. Or what you are studying. What you, what we call positive attitude, then you are able to access or to reach your destination. Minus that one, you cannot, you cannot proceed. Ekindi, n'okujabirira omu bi orikushoma. Hati oriyo noshoma obushomesa. Oti kwonka ka nze kushoma public administration. Otegye neetunda. Otegye neetunda. Ku waaba wahikayo oriyo nooshoma public administration hati baagira ngu we are enrolling nanka nurses. Abakuza kuza UK. Abakuza kuza UK. Oti ah. Oti nayo ka ngyende nka Nze ataininge. kushoma. Hati that you nikimanyisa ngu you don't know what you are you what you are what you are trying what you want you are losing the focus. Ahabw'okuba na n'abantu abagizire kukora bahikire aha ki barikukora ki aha ki barikwenda. So ninteekateeka ngu omuntu okugaininga okumitinga his dreams ni yaaba focused aka akagaininga patience ohuriire kandi akakoresa amaani. Na n'ebindi ebintu ebimwe nibiba birimu luck. Abantu abaingi I was talking to someone ebintu oine abantu nyowe I believe in praying. You also pray, pray until something happens. Prayer is the Webare munonga omwami Amanya Abel the guild president to be owa University of St Joseph. Iwe wamara kutekaho TV yawe turiho nitugamba aha performance ya education ne balancing omu mashomero na n'omunkora y'emirimo ninga hariho ekikuburamu aho. Eshaaha ezi omu studios nyine omwami Kanywa Laban ogu ni director wa Global High School omuri Mbarara, nyine Nuwaha George ogu ni guild president wa University of St Joseph. Ekyamundetesa aha n'okugira ngu n'omushomesa kandi we n'omuntu ari lucky kugira ngu agifunire atakaherize na kushoma. Ekyo ni kikuru munonga okufuna omuri ebyo ebi oriho nooshoma ningira ngu performance neyeyongyera. Then nyine Amanya Abel, Amanya Abel nawe ni student kandi University ya St Joseph. Abantu abo eki nabareetera n'okugira ngu ebi bariho nibakora nibyo bariho nibashoma. Ekyo n'ekintu ky'omutaano kandi I believe nikibaasa ku encouraginga iwe oriho natureeba n'abaana abariho nibatureeba okwe babaase kufuna omu bintu ebi bariho nibashoma. N'ekintu kirungi munonga ahabw'okuba nookikora n'omuhimbo, okikora na interest kandi obaasa kukifunamu kandi I believe na innovation neeyongyera. So omwami director. Twaba turiho nituza kuza omu bureeka, turi omu shaaha ya kabiri turiho nituza kuhendera puroguraamu tuburiho edakiika nka ashatu tukahendera. Omwana ariho naashoma naabaasa kuba ata guided kugira ngu ashome na abaase kufuna omuri ebyo ebi yaashomire. Otariho kuza kugira ngu oshange journalist ari omu kiraasi ariho naashomesa tumanye nka English, oshange engineer ari omu bindi ari omu restaurant naaheereza emere. Omuntu naasa omwana naasa kutebe. Omuringo ogushemereire haza abaase kufuna omuri ebyo ebi yaashomire. Webare moderator, mbwenu hati okushoma okwaitu okwa Uganda ekaba timpamya oku ndagyete kwonka nashomera eryo n'okufa akaza omu kiraasi akareeba naruga omu kibiina naaza omu kindi akareba naheza O level akareba naheza A level kwonka wamubuuza oti beitu ka noshoma taine nangwa na role model kugira ati Emeka nanka ah which area na nabwo ashome. So hati noreeba ngu obuzibu bwona bukarugirira katugire ngu abatandikireho obwegyese obu. Omuntu takuruga omuka nobwo kukugira kushaba nk'omwanya ah'eishomero okaaba nogira oti niinyenda kuza kushoma kwonka kushoma eki. Hati ekyo obu nawe tikiriho. We naija niinyenda. Maybe abashomesa nabo bakushemereire kuba bakikuteekaho. Niinyenda kushoma. Naagira ngu ekintu kyona tosobola kugyegyerera abeebembezi. Hati abeebembezi baitu nabo oba bikabakiza amaani bakabiteeraho nabo byabarema tindikumanya. Omwana twabaire nitugira ngu omwana ku araabe yaaruga omuka naaza omu siniya, foomu ei arikuza kuhandiikaho kugira ngu Niinyenda omwanya. Haagira ati niinyenda omwanya kwonka niinyenda kushoma eki. Niinyenda omwanya omu ishomero omu kwonka niinyenda ku ndaamare eki ndaashome aha kimbaasise kuba dokita. Atandike kukishoma. Eki ndaashome aha kimbaasise kuba inginiya. Eki ndaashome aha kimbaasise kwija kuba omunyamahurire. Eki ndaashome aha kimbaasise kwija kuba. Mbwenu hati n'amashomero gaitu tukaaba nitugatebeekanisa omu muringo ogwo kugira ngu. Abaana bari omu clusters ninga shi omu bihago abaagira ngu nibenda kuba dokita ni bangahi? Naabo. Abo ku bagira na class yaabo. Such that omu kariya guidance obe nomanya abantu abokugamba nabo. Aha obe nomanya abokugamba nabo. Aba engineer ni baahi? Naabo. Nabo abo bakabe bari omu kihago kyabo. Reero oshange omwana naashoma aine omuhimbo arikumanya ngu naija kuba eki. Ninga shi wenda kuhindura ahagati yaagiramu ati ahindura. Itwe noyeta omwana omweta omu senior one omukwasa subjects zoona hati omwana Takubaasa kuba gye akamanya ati ndimu ninshomerera eki. Obwegyese bwaitu tushemereire kugaruka kuhinduramu na curriculum ei tutandikire. Omwana ku arahika aha ishomero ndeeba bamubuuze beitu noyenda kuba ki? Nyowe niinyenda kuba dokita. Hati ogwo Dokita naakora ki? Dokita mbwenu shi dokita naaba ekirikumubaasisa kuba dokita murungi niki? Maybe yaaba ashomire chemistry, biology akataho n'orujungu rwe like that. Mbwenu omwana ashome ebintu bikye. Kwija kuba eki ari ninga shi eki arikwenda kuba. Webare munonga bwana director abakutureeba ninga shi iwe yamara kutekaho TV yaawe ori aha Sky TV Education and Patriotism eiziina ryangye ninye Vincent Mujinya Bwijuka omuhereza waawe turiho performance ya education omu field ninga shi omu nkora y'emirimo na n'omu ishomero ezi celebrations ezi turikureeba omu mahurire ezi turikureeba aha TV aha radio tukashoma omu mpapura z'amakuru ninga shi embaga za graduation ezo abakugurajuwetinga ahi Ninga n'orutaro rwaza kutandika. Haza enshonga ezo noobaasa kuparticipatinga, message zaabo niinyija kuba ninshoma omu maisho aho, haza otugambire iwe nooteekateeka ki aha nshonga egyo. Omwami George Noah the president. Yes. Eki ekiine any space omu kushomesa kwanyu ninga shi omu nkora yanyu y'emirimo ninga egyo it's a forgotten thing timwe mwine okushomesa abaana bakashohora bakagyenda? Webare mutebeekanisa wa program. You know career guide. N'ekintu ky'amaani ky'amaani munonga omu education system. Kwonka hariho amashomero agaginegerekitingire so they see it as something something option mbwenu but a certain level career guidance is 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 something very unique and very important omu kushomesa ninga shi n'okuheereza abeegi. Okubaho bayeza kushohora nkahi aheeru y'eishomero. Career guidance ekindi omu ishomero ekirimu kwonka nanagambire nti amashomero agamwe. Okubamu nebaasa kuba amaazi per se kwonka due attention oku eshemereire kuba neheebwa. Exactly. So iwe noteekateeka ki? Career guidance ninshaba ba director b'amashomero nkaaba ninga shi ba head teacher bari oku bariyo nibatureeba, reka tutware career guidance as something very important in raising our children. Nomanya omuzaire we nasindika omwana aha ishomero arikuteekateeka ngu buri kimwe kyona kiza kuheera omu ishomero ninga shi abashomesa nibaza kukora what it takes kureebeka ngu omwegi yakora ki, yarugamu omuntu w'omugasho munonga. So therefore abashomesa ninga shi ba head teacher bakwate guidance haza omu career guidance omwe bashomese abaana ninga shi bagambire abaana ekiri important kugira ngu bahika n'aheeru at least they can have value eh, in the development of the community and Webale the coun- President. Omwami Amanya Abel, career guidance abaana aba nogira ngu abakushoma kiro kitwara omunaku ninga shi to whom it may concern tikyo kikubaretera baza omu field haza baba stagnant imwe nkabashomesa muko Ahabw'okuba n'omurimo gwanyu, omuzaire naamureeta omwana we amukukwasa, nyowe tindashomire, tindakomire anywhere, tinkumanya na dokita eki akukora, abanyamahurire tinkumanya ebi bakora, aba engineers, n'omushomesa tinkumanya oku akukora emirimo ye, amukukwasa. Haza omuguidinga because you are a teacher, ori omushomesa. Mbwenu imwe noogira ngu omurimo gwanyu mugukozire kurungi nk'oku mushemereire kuba nimugukora, ogw'okureetera abakuru aba baaba baine kubashashura nainga hariho ekikuburamu? Iwe no. Webare moderator, abashomesa to some extent they have played their role ahabw'okuba kurugiirira nogira ngu tikyekyo na n'okushomesa omwana okamanya marks ezi ninga nkaraheze nayine kashanga omwana aine vision ati nanye niinyenda kuza omu secondary nyowe nindeeba nkarurembo rwa primary ninga omwana ampereze senior four reka ngumizemu nze omu Ninga nze omu tertiary institution I think teachers to some extent nyowe I don't blame teachers Bakozire ogwabo. They have done their part to some extent they have done their part however there are some other factors yes because hati omwana ku hati omwana ku ndashangye ngu na performinga gye sciences nk'oku turiyo nitugamba hati yes has performed nayetenga miriyoni ibiri n'ekicweka kuza nanka ki kisiizi kuri aha. nursing institution ninga natandika kuza aha mayanja akaza kushoma obunanka obushaho does that person have the capacity, have the capacity yokushashura ezi sente za kuriya hati oshanga omwana omwana ou twaba kugira ngu ninkya kandi naza kuba omunansi kandi yes aine all what it, what it, take, what it necessitates as in abilities mm. tiyabona access yokuzayo not because takwenda not because omuntu ngu ni mugufu mm. kwonka tayine resources Reeba ngu teacher akagyezaho kugaidinga, yaagyezaho kushomesa kandi yaagyezaho nawe n'okukora relations na n'okworeka omwana kugira ngu ku oraaruga aha oze aha. Kwonka omwana taine, omwana na na family tibaine bwekuru. Mbwenu hati omushomesa akore ki? Oshanga teacher nka Yes. advice ye neebaasa kutamatchinga Yes. na, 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 na family needs Yes. ez'omwana. Exactly. Kunonya ngu omwana as, as the teacher is doing his role, then na na family nayo neebaasa kutakinga step omu ku upliftinga the status of that student. Enteekateeka y'oku kyakuteerwa. Then ekindi, abashomesa bakozire ogwabo. Waaba nomutebeekanisa puroguramu waagyezaho kucondooza okakora na analysis, analysis oka-analyzinga embeera ei twabaire turimu for of the lockdown. I think parents should appreciate that teachers have a great impact towards the social, economic transformation of our, of our society. Like our government is saying. Economic transformation, teachers have played a big role ahabw'okuba ku oshanga ngu wareeba cases ezabaireho whether pregnancy cases, whether crimes robbery, whether noreeba zikaba ziri nkye kwonka nanka crimes ezabaireho invisible indiscipline na visible indiscipline okashanga ngu omuntu na misbehavinga omu mutima ebyo bakaba babireebire omuka omuzaire ahi yabeera n'omwana omuka ahi bashutamire omuka omu mbuga omwana atwire atakumureebamu emize kwonka obwire obu akora ki? Ebyaba nabibehavinga aha ishomero, omushomesa akatekinga responsibility ogwo omwana because of individual differences amanya ati ogu omwana ari ati nati so I should handle him in this way amwete amuhitsya haihi hati oshanga hariho that nanka bridge omushomesa agaidinga omwana ati twaza oti oti noti that is guidance for kariya guidance nokugira ngu ku oraabe noshoma eki shoma arts first of all you need to consider omwana omutwe gwe nigubaasa ki omwana oza kushanga turi omu ruhusyo twara science Ka sciences kwonka yahita omutwe gweye tigurikubaasa kukora ki? Sciences. Sit with students ask them what do you manage? Nawe waaba noshomesa omwana yaaba atarikubaasa kumanya ekibaro oku kirikutambura n'owamureebire hati omwete omubuuze oti where are you where omwana akugira ati nyowe nora aha master kandi nakugambira openly ati okukugambira amazima nyowe nimbaasa kukora ki? Kutwara agriculture kwonka obu okutwara hati shi omwana akaronda kutwara agriculture kandi wakushoma agriculture these days you also need mathematics twaza kukora tuta because when you are going for Noteekwa kushangayo ki? Sub math. So tekamu amaani. Teachers are great parents Omuzaire omwe minus being biological parents. Webare munonga amanya. Omuzaire omwe akagiire aha VD agiire kutaahira omwana we omu ishomero eri ntakubaasa eri ntaku Yes. Ah, ya- yashanga omwana we akozire kubi. Haza ku yaaba akozire kubi yamugira ati iwe mwana we nopafominga ota oti noyenda kuba omushomesa omu life ori abaki noyenda kuba omushomesa. Abayomba batongana biki kwonka omuzaire ekigambo kikaba kyagizire kita? Kikaba kyashohwire. Mbwenu naimwe ka nimukora omurimo murungi, ahabwaki society erikureebeka nk'etaku appreciatinga exactly emirimo ei murikukora? Emwe ahabw'okuba akaire kagira ngu katutwara nitwenda kuza omu break. Yes, webare kutebeekanisa puroguraamu. Ninteekateeka ekirikureeta abantu bagira negative perception or attitude towards education as a profession n'okurugiirira aha ntwaza y'abantu. ei barikwetwazamu omu mireebe Abashomesa benyini. yes yes na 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 how the government is catering for them there are a number of factors I can explain Mainly two issues. mainly two issues aha side ey'abashomesa bakufuna esente na little salary ei bakufuna batagikorese gye nonyetegyereza kushanga ngu karabe yafuna karabe nafuna emitwaro 20 ezi emitwaro 20 nizimuyamba ki hati hariho omushomesa arikugira ati emitwaro 20 nekora ki Waaba noobaasa kufuna akasente kakye aku orikufuna aha bushomesa nkaiwe, okareeba ngu waateekaho, tikwetaaga kugira ngu ojware amakooti oze osiibe nootambura omu class, no, establish what we call capital invest, have investments, invest teekaho bwa farms bwawe oshange noobaasa kukora eki turikweta multiplier effect. Thank you. Ori omushomesa kandi noobaasa kufuna n'akasente kakye omu bintu ebindi aha rubaju oihireho okushomesa. Tutakagira aha nshonga egyo, director aine akakye aku yaayenda kugambaho aha, then tuze omu bureeka nindeeba ka murugara. Hariho abarikutuhurikiza. Yes, abarikutureeba, abarikuba bariho nibatureeba physically aha Sky TV Education and Patriotism. Kwe hariho abantu abarikwetwaza gye omu society n'abashomesa. Exactly. Mbwenu niinyenda kuhakanaho noore kugira ngu okwetwaza abashomesa abashomesa baine emicwe mirungi omu Wamubugana society. nooba wamumanyire Nooba oti ogu wamubugana nooba n'omushomesa. wamumanyire. Ate noomanya director, noomanya ngu omu kwatwara aha mugongo agira ata? Bashomesa boona. Maybe abo those are different cases. Nga baaza kureeba abantu mbwenu abarikukora emyooga etakuba emwe n'emwe, abashomesa nibeetwaza gye omu Waaza society. kuza omu statistics. Kandi n'abantu abari smart noobareeba na na Why are they not exemplary? Batakuba emulatinga. Bari exemplary kwonka abantu bakahabira omu sente. Bo performance nibagireebera omu sente. Bagireebera omu sente. Kandi na n'ekindi hati nooreeba gavumenti yetuura neekwasa ngu abashomesa Nahabwekyo ahabw'okugira ngu ni bingi. Na ba directors abamwe nikwo bakugamba. Ahabw'okugira Ngu applications baine nyingi omu file zaabo. Ningamba kugira ngu kuba kuba nibakora budget bagira ngu education twagihereza billion nka ishatu. Kwonka oku okuza kuzibaganisiza abashomesa hati omushomesa atwara akantu kati Kakye. kakye munonga. Kwonka nk'ekyo nka judiciary bagihereza billion emwe baza kugigaba. Oshanga omuramuzi ari ari nindeeba chief justice nanka omuramuzi wa high court ngu natunga million 40. 40 yeah. 40 million. Hati omushomesa headmaster orikukurira eishomero emwe n'emitwaro engahi? Ashatu. Ashatu. Nayo ahiirwe. Wareeba hati mbwenu ekyo kireetera nonda kuba mbwenu bareeba abashomesa bari abantu bataine sente kwonka ningira ngu gavumenti ku yaakukitaho Abanza aba science ekabateera million ina, ekaguruka n'orubaju orundi narwo ekaruteera ina. Omushomesa nibatandika muri aho noshanga omwana nawe yatandika kugira ati niinyenda kushoma obushomesa. Webare munonga bwana director omu studios nyine abashomesa kuteekaho TV yaawe ori ahari education and patriotism this is the only program erikukureetera enshonga za education ekakureetera kugira ngu you can how you can benefit from your education okashoma gye beitu ebi washomire nibyo okukora nobaasa kukozesa ota education yaawe. Enshonga ni nyingi kwonka ahabw'akaire twasigazeyo edakiika nkye nituza kuza omu short break. Twaruga omu short break nituba nituza kuba nitudisikasinga enshonga ya y'ebisiyaga, homosexuality. Abaana baitu bari safe omu nsi egi? Abaana abu tukutwara omu ishomero omu boarding section nitubaasa kubakuuma tuta? Ezo enshonga zoona reka tugarukye haza otarugaho. My name is Vincent Mujinya Bwijuka. Sky TV, eiraka ry'abantu. Yes, amazina nibanyeta Truth 256 ndi aha kubamanyisa ngu mutariga aha Sky TV aha Rwajumba shaaha 11 mpaka shaaha emwe with Betty, Tash UG na Phantom DJ. Yeah, yeah. Yeah, yeah, greetings to the world that don't know you're watching Rwajumba with Tash UG, Betty, Phantom DJ alongside Benny Ganta. Make sure to on a locking straight to the world now. What's up, everybody? Spice Diana, Star Girl. I'm watching the best program on Sky. Yeah, Orajumba every Monday to Friday with Tash, Betty, and of course Phantom DJ. Keep it locked. Orakimanyire ngu okutunguka kw'eihanga kurimu contribution mpango narishi kurimu omuganda muhango ogurikuba gukozirwe abakyara? Noomanya abakazi abandi ebi bariyo nibakora kubaasa kutunguuka? Noomanya ekibahindwire ab'omutaano bakahika ahu bari? Ebyo byona noija kuba noobireeba omu puroguraamu egi Eiraka ry'Omukazi. Oraabe naagikuhitsyaho, niinye Adela Orishaba. Puroguraamu egi neeza kuba neebaho buri Rwamukaaga shaaha ibiri okugyendera kimwe mpaka shaaha ishatu. Iwe eki oraakore, otwegaiteho obaase kwega. Iwe eki otakakozire, reeba omukyara okikozire obaase kumwegyeraho naiwe obaase kugira eki waayekorera. Tureebire enshonga za rukundo aha rubaju rw'omwami n'omukyara, boyfriend na girlfriend, nari shi abantu baingi abari okwe habairemu obutaikirizana haabamu n'obutabanguko omu maka. Tureebire ngu ebi nibireetwamu obuteesigana, okushanga otaine buvunaanizibwa aha mukundwa waawe, too much expectations kandi na lack of respect for your partner. Ebi byona bishangye aha Sky Television omu puroguramu nyamurungi eya Love Drive eraabe eriho buri Rwakana na Sande shaaha ina n'ekicweka mpaka shaaha itaano n'ekicweka ez'omu kiro. Twakuba nitukutsyaho amabaruha g'abantu harimu enshonga zitari zimwe na zimwe, tukutsyeho n'obuhabuzi kuruga abantu abari okwe. Naanye omuheereza waawe Olivia Kamusiime. Tushangye aha Makarista Road haihi na Kabaterine Primary School narishi aha social media platforms zoona Sky TV UG Official. Sky TV eiraka ry'abantu. Program Party Time aha Sky TV nanye omuheereza waawe Aine Nina buri Sande kwiha shaaha mushanju kuhitsya shaaha ikumi z'omumwabazyo. Egi niyo puroguramu ei orabe nooreebera ebirungi byonka, emikoro mirungi, decorations ensya, gowns ensya, make up ensya, byona nooza kuba noobishanga aha Sky TV n'eshangwa Macrista Road omu rurembo orwa Mbarara. Aha henyini nooha orikubaasa kututungira iwe orikwenda kureeta emikoro yaawe, orikwenda kureeta byona noobaasa kubitureetera nitubyoreka aha aha Sky TV. Tushangye aha all media platforms, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok byona nooba nootushangaho tamu Sky TV UG Official nooba nootutunga gye butereevu aha ahu oshutami henyini. Naanye omuheereza waawe Aine Nina omwishiki waanyu. Otafeerwa puroguraamu y'omukozi buri Rwakana shaaha ishatu n'ekicweka kuhika ina n'ekicweka z'omu kiro. Naanye omuheereza waawe agaba Jimmy Dollars, abakozi abarikukora emirimo yaabo emirimo y'emikono. Nitwija kuba nitubakureetera aha aha Sky TV obaase kubeegyeraho. Iwe omunyeeto ori okwe toine murimo ninga shi torikukora, noobaasa kwegyera aha bakozi aba obaase kugira eki waayetandikiraho. Na naitwe aha aha Sky TV eiraka ry'abantu. Buri Rwakabiri shaaha ishatu n'ekicweka kuhika ina n'ekicweka z'omu kiro, otafeerwa puroguraamu Omuhingi n'Omuriisa aha Sky TV. Orikwega aha bahingi, okeega aha bakugu nangwa tukakopaana ahari abo bantu ababaasize kuraba omu bizinesi egi barikutwegyesa kimwe bibiri bishatu oku twakubaasa kutunga entaasya omu by'obuhingi n'oburiisa obwe turikurabira omu mataka gaitu makye reero tutyo tukabaasa kutunga entaasya nyamurungi. Obwe puroguraamu egi neeza kuba neekukibwaho nyowe Kanwa Kagamba Edmond, Principal Farmer, omuhingi atarikukwata mu itaka. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV, eiraka ry'abantu. Yes, amazina nibanyeta Truth 256 ndi aha kubamanyisa ngu mutariga aha Sky TV aha Rwajumba shaaha 11 mpaka shaaha emwe with Betty, Tash UG na Phantom DJ. Yeah, yeah. Yeah, yeah, greetings to the world that don't know you're watching Rwajumba with Tash UG, Betty, Phantom DJ alongside Benny Gunter. Make sure to on a locking straight to the world now. What's up, everybody? Spice Diana, Star Girl. I'm watching the best program on Sky. Yeah, Orajumba every Monday to Friday with Tash, Betty, and of course Phantom DJ. Keep it locked. Orakimanyire ngu okutunguka kw'eihanga kurimu contribution mpango nari shi kurimu omuganda muhango ogurikuba gukozirwe abakyara? Noomanya abakazi abandi ebi bariyo nibakora kubaasa kutunguuka? Noomanya ekibahindwire ab'omutaano bakahika ahu bari? Ebyo byona noija kuba noobireeba omu puroguraamu egi Eiraka ry'Omukazi. Oraabe naagikuhitsyaho, niinye Adela Orishaba. Puroguraamu egi neeza kuba neebaho buri Rwamukaaga shaaha ibiri okugyendera kimwe mpaka shaaha ishatu. Iwe eki oraakore, otwegaiteho obaase kwega. Iwe eki otakakozire, reeba omukyara okikozire obaase kumwegyeraho naiwe obaase kugira eki waayekorera. Sky TV, eiraka ry'abantu. Sky TV eiraka ry'abantu uh, turi aha Makalista Road omuri Mbarara aha omu rurembo rwa uh, Western Uganda eiraka ry'abantu turiho enshonga za education. Education yaitu ne performinga kurungi omu nkora y'emirimo ninga performance nitugireeba omu mashomero honka. Program Education and Patriotism nanye omutebekanisa Vincent Mujinya Mwijuka. Enshonga nk'ezo zikaaba zita kugira ngu omuntu akaabaasa kufuna omuri ebyo ebi yaashomire? Haza nitureeta abantu ab'omutaano nainga shi kuruga omu different departments abagyenyi n'abashomesa. Nyine Kanywa Laban ogu ni director wa Global High School omuri Mbarara, nyine Nuwaha George ogu n'omushomesa much as he is a politician n'omukurembeze nainga shi n'omutegyeki omu University of Saint Joseph. Nyine Ogwo nawe n'omutegyeki, guild president to be, kandi n'omwebembezi. So turiho nitugaaniira aha nshonga zitari zimwe na zimwe. Twareeba bingi enshonga ezikwatiraine na creativity, innovation, ninga shi omuntu oku yaakubaasa kufa ashomire. Ebyo byona nibiba bya puroguraamu ya education and patriotism. Iwe eki orakore otarigaho, kwata remote yaawe otiine otagira eki waanyiga ogume aha puroguraamu education and patriotism. Mbwenu omu kicweka kya kabiri haza twaba turiho nituza kuhendera puroguraamu. Homosexuality ninga shi abamwe nibabyeta ebisiyaga omu runyankore nimuza kunsaasira tinkumanya exactly oku bakubaasa kubyeta kwonka ebisiyaga ebi ninga shi homosexuality omu mashomero. Omu buhangwa nitumanya ngu natuhanga akahanga omushaija n'omukazi. Omushaija yateerana ninga shi yakwatagana n'omukazi niho twarugire twena. Kwonka eshaaha ezi ebiri omu culture yaitu biriho nibyenda kusiisikara. You know, a man to a man, a girl to a girl, haza ebintu ebi tibikukoma aho waabona nibenda kutaaha omu, omu, omu mashomero bibaase kushiisha abaana abakiriho nibashoma, abaana abaine vision, abaana abaine ebirooto, baine eki bakwenda kuba omu mashomero. So concern yaitu this afternoon turi aha nshonga ye- y'ebintu ebi omu mashomero. Abaana bari innocent tukabaasa kubareetera tuta okwehara ebintu ebi ninga shi babure Kumanya definition yabyo n'enki ekirikumanyisa. Mbwenu omu studios nanabagambira iwe yamara kuteekaho TV yaawe nyine mwami Kanywa Laban director Global High School ngu n'omushomesa kandi niwe akukurira ba head teachers aba private institutions omu western Uganda. Nyine Nuwaha George ngu nawe n'omushomesa kandi ningira ngu smartness nimugireeba n'abashomesa imwe abari okwo mwine different attitude about teachers maybe niyo eshaaha mugihindure. Nyine Amanya Abel Turoya n'omushomesa. University of St Joseph n'omwebembezi. So turiho nitunenda ku discussinga abaana baitu tukabasevinga tuta omu dakiika nkye ezasigarayo. Reka banze na uh, director. Abaana baitu abazaire, omuzaire ariho natureeba hariya nayenda kumanya uh, abamwe berarikiriire amasimu ngu abaana baitu bari safe nyowe wangye mutware nkahika nabonabona. Mbwenu omuzaire mwashuwaringe abaana tukakora tuta kugira ngu abaana baitu babe safe omu bintu ebyo? Webare moderator. Mbwenu ekyokubanza Ebintu ebi by'omu mashomero birimu, nyowe nangwa nka ntabyikiriza ngu bibamu kwonka omwaka oguhweire hariho omwishiki bamubinga omu ishomero rimwe ry'abaishiki omuri Mbarara omu, aizire heedimasita yamuheereza omwanya yatandika akaba ari na kandideti kugira ati nshomere aha reero obwire ku burahika obw'okukora ebigyezo ngyende ngyende nta ngyende nkore ebigyezo mbwenu one time Aija kunshaburusa ndi akaronda abandi abu arashaburusa babura namwekinga ngu bishi bakakubingira ki? Ati bakangira ngu tukaba nitusiyaga. Mukaba musiyaga? Eh, ashi niiwe shi okaba nosiyaga? Ati hapana ati nyowe nkaba ntakusiyaga ati kwonka bakareba ningyenda na n'ababaire nibabikora bakareba ndi munywani waabo ababaire nibabikora ati nanye bankwatana bambinga. Eh, mbwenu I got shocked. Naahurira naatiina. Waareeba arikubimanya? Naara naamanya ngu biryo, ngu birimu. Ahakuba akagira ngu we nawe noobaasa kushanga yaabaire naabikora ahakuba of course n'omuntu otakakugambira naitwe. Kwonka ati bakambinga kugira ngu bakasha kandi munywani waabo abaabaire nibagira bata? Barikubikora. Barikubikora. Abaishiki. Kandi aha buzima tokaasibukaho. Aha, hati naanye ku baareebire ndi munywani waabo. Ati nimubuuza ngu iwe okaba nobikora ati ati nyowe ati nyowe ntakubikora kwonka ekikumanyisa ngu nawe akaba nagira ata Akaba nabikora. akaba nabikora so Nonywani otaba kubikora Aba kubikora kandi iwe okabura kubikora. okabura kubikora mbwenu ekikumanyisa omu mashomero birimu nyine noza omu mbwenu kubukwira ori omu domu nobyamamu nobireeba so kwonka hati ekikuru nokureeba ngu twakijumirira kandi abaana twa Mbwenu assembly yabandize nkazaho nabateera aha mushana nabagira nti ebintu ebi birimu Imwe ku muraabe biri omwe mubisherekire kwonka mumanye obubi bwabyo, naabatangaaza obubi bwabyo. Kimwe kyona mbwenu orende kwefeera yefeere. So mbwenu n'omuranga kureba ngu itwe abashomesa ekintu eki hati tureke kukifiifiika okwo okwo kukishereka omunda kite aha mushana. Tugambire abeegi baitu, tubagambire ngu ekintu eki tutungire obuhame ngu kirimu. Ahakuba obuhame mukahuriraho n'owa Budo owaabaire nabwo nangwa akaba naashobezibwaho omushomesa nabwo bari omu ishomero rimwe. So obuhame omu mashomero birimu. Mbwenu ekikuru n'okureeba ngu twashomesa abeegi baitu, twabatangaaza oburiho, twabatangaaza oku barimu future yaabo oku erimu neefa. Kandi n'okugira vigilance hati mbwenu za inspection z'ekiro kureeba bishi ahabwaki ahabwaki iwe nobyama n'ogu ebitanda hariya kakiriho kakiri free ahabwaki imwe nimu so ebyo hati ebyo n'oku intensifyinga inspection zaitu ez'ekiro kureeba ngu waija mpora n'akatooki kaawe mpora mpora batakumanyire nooshoba wabanza waazamu waaringuriza waareeba. Wa suspectinga nobanza nokora research noreeba emitwarize yaabo noguma nobakuratira nogira oti kureeba ku wakushanga ngu buzima nibabikora obaase nokubabinga ti solution ahakuba noija kumubinga omu ishomero eri aze omu ririya so mbwenu tureebe ngu twataho oburyo bwona twabashomesa. Bamanye ngu n'ekintu kibi munonga, n'ensi yoona ekijumirire. Nambwenu nitusiima n'abekanisa ya Church of Uganda baagira bakagira ngu bikaate, mbwenu reero twena hamwe tubaase kwerinda ekintu ekigwererezi. Tubaase kwerinda ekigwererezi eki, mbwenu nka Covid oku yaatutiire, tutiirwe ekigwererezi mbwenu turebe oku twakirwanisa tukwatanise tukahonora abaana baitu. Webare munonga bwana director. Iwe George, Yes. omu dakiika nkye munonga ezasigarayo tukahendera puroguramu ekigwererezi eki nka director oku yakyeta ekya homosexuality tukabaasa kusevinga tuta abaana baitu? Ah. Abaana baitu aba bari bari safe? Babara Tukabaasa kuba- kubayamba tuta? Kansaba puroguramu egi enshonga ya homosexuality nangwa hati tibakigyeta homosexuality it is called LGBT nangwa haine ambuurize ati bishi nindeeba LGBT aha WhatsApp Reeba nkahi nikimanyisa ki haza n'omuzaire mbwenu LGBT nikimanyisa lesbian, gay, bisexual and transgender so noreeba it is a combination of By ebintu bingi. interpretation nituba twine sex Sex between lady- omu- sex omu bishiki omu bishiki yeah. Omwishiki aha mwishiki. Omwishiki aha mwishiki. N'omwojo aha mwojo. Omwojo aha mwojo exactly. Yaaba etakabahoga omu Ekyo buhangwa bwaitu. kitakabahoga kwonka omu Baibuli nabyo bikaba birimu eby'ira waashoma history. It had died out ensi ekaba yatereire bitakirimu kwonka hati bigarukire byagaruka director yakyeta ekigwererezi abaana baitu bariyo nibafa omu silence. Mbwenu abazaire naninza kushaba abazaire nti omwana ahaishomero shutama nawe omubuuze oti bishi ku mukuba muri omu doomu okwe hariyo ki hariyo ki nibatwaza bata nibatwaza bata haine arikukukwataho omwishiki mugyenzi we mbwenu oreebeke ngu wateekaho oburyo bwona kumanya information about your daughter because abaana baitu bariyo nibafa omu bizaano. Webare munonga bwana Amanya twaba turiho nituhendera program abaana baherezeyo akagamba ebigwererezi ebi bikabyatumaraho abaana nogira ngu are they safe really? Za program, a state without culture is like a ship without a compass. Ekyo omu Runyankore nibakigamba bata? Eihanga ninga ensi etaine eby'obuhangwa ni nka. Aha nyanja ninga aha nyanja kitaine Kitaine ngyenderwaho. Kitaine ngyenderwaho nikwo nkubaasa kukigamba ntyo. Kitaine mvugi. Kitaine Mbwenu mvugi. niinyenda kushaba abantu boona abaana b'amashomero na munonga abankurikiize, we must promote African culture, African culture and values. Tutakaaza kureeba ebyaza kureetwa abanyamahanga aheeru oku tukabikuratira. Eky'obuzaringa tikirimu bwa Ruhanga nakakye. Ekya kabiri tugyezeho kureeba ngu ninshaba ninteerera omuranga gavumenti kureba ngu ebaninge the importation. of any homosexuality or nanka literature and goods that are related to this homosexuality matter ei turiyo nitugambaho. Then eky'aha muheru, sensitization. Nk'oku turiho nitukora. Sensitization aha maramizo nangwa n'enteerane z'abantu bagyeze kukihatiira omu bantu ahabw'okuba nituza kweshanga ekigyendererwa waaza kukuratiriza ahabw'enki ekintu eki kiriyo nikijanjaara it is against Africans I can assure you. Best we can reduce the population of Africa and how we can reduce the life expectancy of Africa as far as living is concerned because kuruga omu kutandika mukimanye ngu abantu abaheeru oku they are not happy with Africans and they tried last time we fail, they failed but there is a reason why they are coming on board with another technique which is full, which is bonded by cash and they are seeing that Africans right now we are looking for money Webare munonga webare munonga ah, mwami Fred Makuru ogwo webare kureba program abantu ba Wantoni abantu ba Kampala Kawempe Bushenyi mwebare kureba program education and patriotism enshonga ni nyingi munonga zikuba nitubaretera aha kandi nitwakyeyongyera kubaretera bingi n'abantu ab'omutaano kuruga omu different careers tugambe aha bintu bya education ningashi eby'obwegyese tureebe oku byakubaasa kutugasha kandi n'okugasha eihanga. Amaziina ndi Vincent Mujinya Bwijuka omutebeekanisa waawe mpaka aha Saturday otarugaho kandi ogume aha Sky TV twine programs nyingi eziriho niziija. Webare munonga bye. Sky TV, eiraka ry'abantu. Yes, amazina nabanyeta Truth 256 ndi akuwamanyisa ngu mutariga aha Sky TV aha Rwajumba shaha 11 mpaka shaha emwe with Betty, Tash UG na Phantom DJ. Yeah, yeah. Yeah, yeah, greetings to the world that don't know you're watching Rwajumba with Tash UG, Betty, Phantom DJ alongside Benny Ganta. Make sure to on a locking straight to the world now. What's up, everybody? Spice Diana, Star Girl. I'm watching the best program on Sky. Yeah, Orajumba every Monday to Friday with Tash, Betty, and of course Phantom DJ. Keep it locked. Orakimanyire ngu okutunguka kw'eihanga kurimu contribution mpango narishi kurimu omuganda muhango ogurikuba gukozirwe abakyara? Nomanya abakazi abandi ebi bariyo nibakora kubaasa kutunguka? Nomanya ekibahindwire ab'omutaano bakahika ahu bari? Ebyo byona noija kuba nobireeba omu puroguraamu.